グローバルシップでお会いしましょう。どうもありがとうございました。高まることにあふれるファッション突っ走るのせがれるフューチャー Ride on, ride on 回り出すメリーゴーラウンドイメージしたnever action So それがいつもルール目指す最大級前に道など Nothing So 全て過去like it out of say a new way Stand up monster 頂上へ道なき道を切り開く時 Stand up fighter とんがって Going down the freedom 戦いの歌道の世界へ魂レボリューションたまには dedicate a little poker face 時に言葉を What the why is now 頭の中はいつも busy 過当なスタッフ立ち向かえ人生は showtime Plus to minus a little blame So 逆境は I don't care 作業に変身中呼び覚ませ反応さ茨の道へ私は glide復興最高プロジェクト細谷さんです。太陽電池近藤咲さんでございます。小説喫茶森くんです。広告 AI 今野翔太くんです。日本語先生季節さんです。 EBM 社内事業高田くんです。ありがとうございます。次でございます。次ですね、柳田くん。Hello everyone. Welcome to the EMC Global Summit. It's a great honor to stand here today at the amazing venue, Shinjuku Sumitomo Hall, and to meet all of you, students, entrepreneurs, and professionals gathered from around the world. Thank you for being here. I already shared the slide. Okay. As we look at the world today, we see a lot of challenges. Of course, pandemic of COVID-19, wars in Ukraine and Israel, instability in energy and food supplies, and rising nationalism in many countries. These are not just distant problems. They affect all of us. If we do nothing, the future we want, peace, prosperity, and freedom, might slip away. But that's exactly why we are here today. I believe entrepreneurship is not just about starting businesses. It's about way of life and creating the future. Entrepreneurship
had the power to solve problems, to connect people, and to bring hope to a world full of challenges. And every one of you here today had the potential to make a difference. So let's get started. Together, we'll explore how entrepreneurship can create a better future of all of us. And let me share with you the incredible journey of EMC so far. In 2021, we started the first ever faculty of entrepreneurship in Japan. So 4 years have passed since we launched the faculty. It was a hard journey, but after 4 years of challenges, learning, and growth, we are proud to have I remember about the first cohort of the students. And we are proud to have our first graduates next month. Here, they are first cohort students. Please applaud them. But this achievement is not something our faculty accomplished alone. It was made possible by the incredible support and cooperation of so many people, including all of you here today. But I especially want to thank President Nishimoto of武蔵野University, who first came to me and said, Ito-san, why don't we create a faculty together in the summer of 2019? Without his vision and encouragement, EMC would not exist. He is the true founder of this faculty. So, Nishimoto-san is there. Please stand up. Yes, applause. And please join me in expressing our deepest gratitude to President Nishimoto with a big round of applause. So again, thank you, Nishimoto Gakushou. And let me introduce about the faculty. Let me introduce the unique feature of our faculty. We have three key highlights. First, practice-oriented curriculum. Launch and learn business as part of the curriculum. And second, most of our faculties are active business professionals. And third, communication through residential living. All first-year students have lived together in the dormitory to strengthen their communication and collaboration skill. These elements define who we are. And our curriculum is built on three core pillars: mindset, skill set, and practice. The mindset pillar focuses on reflection and dialogue. And skill set pillar emphasizes interactive lectures and workshops. The practice pillar is delivered through project-based learning. They are designed to actively engage students in meaningful learning experience. And I want to tell you, where do our first cohort go? Our first cohort take various paths, showcasing the unique strengths of our faculty. 60% of students get a job. Some of them get jobs through long-term internship or partnership like
venture for Japan, focusing on careers they truly want. Everyone chooses the jobs with the mindset of live by doing what they love. This is truly amazing. And 10% students pursue further education or go abroad, including graduate school or working holidays. And 10% start their own businesses. While we are not solely focusing on creating their own company, 10% is remarkable level for a Japanese university. Since our faculty members are active professionals, graduation is just the beginning. We say, welcome to our field. Our goal is to support graduates so that within 5 years, about 20% of them will have started their own businesses. And finally, 20% of students take longer to graduate. Often pausing to study abroad or focus on personal project. This reflects our belief in maximizing the university experience. This is a key strength of our faculty, we believe. But we didn't stop there. Last year, we visited amazing places. Manila in the Philippines, Jakarta in Indonesia, Singapore, and Hyderabad and Mumbai in India. In each country, we worked together with local universities and students. We hosted pitch competitions, shared ideas, and learned from each other. It was inspiring to see the energy, creativity, and passion from all these students. And this was made possible thanks to the support of Tokyo Metropolitan Government. Their university-based startup creation support program. Tokyo Metropolitan Government, we truly appreciate it. Thank you so much. And this is just the beginning. Here's how we are taking action in 2025. First, we will join SUSHITEC 2025 in Tokyo by placing our interns with overseas startups exhibiting at the event. We also bring together students from various countries for intensive business creation boot camp, turning ideas into action. Finally, we will end the year with the EMC Global Summit next year, a stage for global talent to connect and innovate. 2025 will be a year of bold moves and international learning. And today, I'm so excited to share that some of those students have joined us here. Yes. Global students, stand up, please. They came to be a part of the summit to share their ideas and to connect with all of you. Let's give them a warm welcome. Thank you. So please have a seat. Thank you. Please have a seat. Thank you. They will pitch from now on. And today's agenda. First, so EMC global pitch of them. And second, EMC project pitch, about 3 o'clock in the afternoon. So at the same time, the English speaker will go
up to 47th floor to join the global panel discussion. Is in English. EMC project pitch is probably in Japanese. Global panel discussion in 47th floor will be held in English. And finally, about 4:30 or 5, we'll have a award ceremony. So it's a very long event. So you can go out or go inside the hall again. It's free. Welcome. And finally, we cannot achieve this vision alone. We need you. Each of you here plays a vital role in shaping the future. This event makes the start of a journey to think, connect, and create a better world together. Students, you are the next generation leaders. Take the first step, dream big, and make an impact to the world. Professionals, your wisdom and experience are invaluable. Share them and help inspire leadership and innovation. And last message for you, Alan Kay, father of personal computer, says the best way to predict the future is to invent it. So let's create the future together. Okay, now let's get started. EMC Global Summit. Thank you all. Have fun. Thank you very much. Thank you. And we have a guest from Boston. Yeah. Greg, can we share the screen? Just wait. Greg is waiting from Boston, probably at the midnight. Yeah. Okay, Greg. Thank you very much from Boston. Gregory Stroller from Boston University. And our host is Iko-san. He's Greg's best friend. So, yeah. Okay, thank you. Good afternoon, everyone. I'm Iko Hiraishi, one of the founding members of this department, Musashino Entrepreneurship Campus, so-called the EMC. And Greg, are you still awake? Is that okay? So could you deliver your warm message to the students and all the audiences over here? Yes, I would be happy to. Can you hear me? Sure, good. Terrific. So let me first deliver my comments in Japanese and then in English. おはようございます。今日のカンファレンスに No, it's afternoon, I guess. Oh, okay. こんにちは。今日のカンファレンスに参加する機会をいただきありがとうございます。大変光栄に思います。気候と私の関係は2年以上続いており、今後も長く続くことを願っております。And that means in English, good afternoon. I'm very honored to have an opportunity to participate in your conference. And thank you very much for the invitation. My relationship with Musashino University and particularly EMC has now exceeded 2 years, and I hope that it continues many years into the future. Great, thank you. And I think you do speak a very fluent Chinese as well. So why don't you give them a little kind of Chinese speech? Sure. 大家好，我的名字是Greg Stoller，我有一个中文名字，我的中文名字是这样吧，一个是高乐，历史的是高兴的高，快乐的乐，从1994年到中国去，为了做一个生意，教课等等啊。
Thank you. Actually, I didn't get anything at all. So let me introduce, how we met with each other. That was, as he said, the other 2 years ago. Actually, to be honest with you, I do not remember where and how we met. But the other, that was the other privilege that we were invited to join the other business case study with the ethics, which Greg designed and launched. And the other, one of the other, our teams from the武蔵野EMC won the other local competition in Asia. And then we were invited to at the other final session in Jakarta last May. That was amazing. So today I would like you, Greg, to give us an idea. So of course there are lots of reasons, but in general, Japanese university students are kind of like an introvert, not the other extrovert. So that should be fixed somehow. So if you have any ideas to let them more ambitious, extrovert, and pursuing the other lots of opportunities. Yeah. I am not worried about the other students at the EMC, but in general, in Japan, this is the other serious tendency. So if you give us your advice and the wisdom to tackle, that would be wonderful. Sure. So I was very fortunate to live in Japan twice. Once in 1991 for 3 months, and then for 3 years from 1992 to 1994. I was the first American ever employed full-time at the Imperial Hotel in Tokyo, and then ultimately the first foreigner ever promoted into management. So I know Japan well. I go back to Japan on a regular basis with my students. I think that when I lived in Japan in the 1990s, Japan was known as Japan Incorporated, that Japan wanted to take over the world. It wanted to export all of the products. And of course, you folks are probably too young to understand fax machines and copy machines. And this was well before mobile telephones. And Japan had a very outward-looking perspective. And it was truly successfully dominating the world as the world's second largest economy. Now, 30 years later, what's happened is, unfortunately, Japan has often become inward focused. They went through, in the 90s, deflation. They went through a number of different prime ministers, and Japan almost retrenched and now happens to be the third largest economy in the world. I can tell you that working with Musashino University and EMC Global, your students were as competitive as any of the other students in the competition. And I should tell you, I have been teaching for 25 years. I've been active with case competitions for 18 years. And I also run a company like you, Mr. Hiraishi, in terms of your corporate background. Exactly. But my point is, everybody knows business. For Musashino to have made the finals last year, you beat 66 other teams that represented 22 universities in 14 countries. And that is no small accomplishment. And what made your team last year so successful is you tried to integrate and conquer the world. And that is really my advice for your students, is don't be inward focused. Try and look at the world as an opportunity. It was not lost on me for the slogan of this year's conference, Sekai no Sumite ga watashi no butai desu, or butai da, that within the world, it is my stage. And I think that's a perfect slogan to kick off your conference, which is that the world is your stage. And don't look at it as being afraid of being on the stage. Don't look at it as having to prove that you deserve a spot on the stage, but rather conquer it, be proud of it, and try and take over the world.
Thank you. Greg, I know you speak a very fluent Japanese, and for the audience over here who do not speak any English, let's switch our language in Japanese. Is that okay? 問題もないんですよね。どうぞよろしくお願いします。今彼がいろいろ説明してくれた通りなんですけども、ボストン大学が主催している、国際的なケーススタディの、コンペティションがあるんですね。で、昨年、私たちの学部から5チーム、それにアプライしまして、なんと1チームが、アジア地区予選を勝ち抜いてですね、決勝に選ばれたんですね。その通りです。はい。はい、で、僕の日本語を完璧に理解しているみたいなんで素晴らしいんですけど、で60何、チームがアプライして、それとも60何大学だっけ？違います。去年は24年大学でした。24の大学で60何チームかがアプライされました。はい、で、その中で5チームが選ばれて、その5チームの1チームが武蔵野大学アントレプレナーシップ学部から選ばれました。これ非常に素晴らしい快挙で名誉だと思うんですけど、でそういうありがとうございます。でそういう機会に我々恵まれているわけです。ここにいるおじさんのおかげでですね、そういう本当素晴らしい機会に恵まれているんで、やっぱこの機会を我々日本人としては生かさないといけないですし、ここにいる大半の皆さんはもう大学生活終わってですね、ひょっとしたらあと10年もすればリタイアするのかもしれませんが、ぜひ若者のためにですね、なけなしの財産を投資していただいて、3年後ぐらいに東京国際ホールでこの、グローバルカンファレンスができるようにですね、ぜひご支援いただけたらと思います。あんまり受けませんでした。Could you make your final comment because we are running out of time? Yes, of course. To encourage all the people over here, youngs, elder, everyone. I think that my final comments could be easily summarized in one phrase in Japanese, which is jibun ni jishi no motsu. Have confidence in yourself. And I think that most Japanese people are afraid to reach out to other people, whether it be outside of Musashino or outside of their own family. And my feeling is the world is a big place, but it can become smaller if you try. So my feeling is, and again, I know that this might be a little strange as a concept, but sekai o hakai suru is break down the world and do it one person at a time, do it one LinkedIn contact at a time, one line contact at the time, and ishoni ganbaremashou. Let's do it together. Thank you. See you in Boston or Tokyo or somewhere on this planet. Thank you. Yes. Please keep in touch. Have a good day, everybody. Congratulations on a wonderful conference. ありがとうございました。もう、お世話になりました。失礼いたします。Okay, thank you very much, Yoichi and Ikuo. Now we will start EMC Global Division. Side go. Okay, good afternoon, everyone. Selamat sore, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Magandang hapon. Ni hao. Namaste. So first of all, I'm honored with you. Such kind of a great event in charge of MC. My name is Tatsuya. I'm a professor of entrepreneurship department. So I'm in charge of today's EMC global pitches sections. We have 11 presenters from over the world. Okay, go ahead.
So first, I want to introduce the judges, 4 great judges. First, Mr. Ikuo Hiraishi from the Entrepreneurship Department. And second, from Philippines, but he's in Japanese, founder, CEO, Tech Shake, Mr. Kotaro Adachi. And from Philippines too, he's co-founder of Tech Shake, Mr. Paulo Rentero. And first judge is our professor team, Entrepreneurship Department professor, Miss Makiko Shinoda. They will do that judge for Global Award, but you all guys also please vote audience prize. So please concentrate to see all pitches, and after that, please vote audience award. Okay. Okay. First pitches. Let's get started. I want to introduce first pitches student, Mr. Tatsuki Mitsuhashi, but unfortunately, he's now in a Kyrgyz, so he will join via online. So could you call Zoom? Tatsuki, can you join that? Ooh. Are you okay? Yes, yes. Yes. How are you Hi. doing? What time is it? It's gonna be 10:45 in 10:45. Okay. Kyrgyzstan. Yeah, it's Okay. gonna be, yeah, it's snowing right now. Okay, let's get start fast pitch beer online from Kyrgyz. Introduce Coco Labo Tatsuki Mitsuhashi. Okay, hi guys. Okay, I will talk about the benefit of being an entrepreneur today. So first of all, my name is Tatsuki, and then this is a picture of in Egypt. I'm an entrepreneur, kind of, from high school students. I opened the company, 4 companies in 4 years, and then 3 different countries. I'm 21 years old, and then I've been to 21 countries before for 3 years. So, and then this is my company called the kokosei-Inc. We are making restaurants in 3 countries, and then making some IT consulting, and then business matching supporting, stuff like that. So this is my restaurants. I opened 2 years ago in Vietnam, and this is Kai. This is in Philippines. I opened this last year, and this is the real stand. This is in Tokyo, Shimbashi. Yeah, if you have the free time, you can join us. So our main revenue resources are making a website or making a IT development or application, stuff like that. But I'd like to talk about these sentences, like what's our benefit for entrepreneurs? Because I'm honestly the entrepreneurs, but I'm moving the country every month for sometimes studying the languages, talking with a government, or making some new businesses in all over the world. So my market is every countries. So what do you imagine like a benefit of entrepreneurs, like becoming a digital nomad or just getting money or changing the world, stuff like that. So, but mostly we think we can make money, they can make money. But so for my opinion, no. The more than 95% of the companies fail as easily. In the past, when I was a high school student, I opened a company with maybe 5, 6 same generations, but mostly they already switch and people to other businesses or becoming their just employees, stuff like that. So this is for $40,000. The cost is I invested for years to my businesses. So when I didn't invest in them or becoming the entrepreneurs, I could buy 6 Rolexes or 2 cars. So, but I choose becoming the entrepreneurs. So sometimes I felt like kind of like sad. I don't have money, stuff like that. I have to pay employees, stuff like that. But it's okay. And then some people think they can live from what they want to do, but this is also fault.
when I have some accident, we have to do like emergency business calling. We have to say sorry, and we have to do some calculate accounting when I open a company in every country, stuff like that. Yes, look at the picture. This is a McDonald's brothers, and this is owner, founder, the M&A chocolate. So in the other way, entrepreneurs change the world, essential societies becoming better. So in my opinion, the conclusion, entrepreneurs can create their utopia. We need a narrative. So this is the biggest benefits that becoming the entrepreneurs. So before, in the past, the philosophy changed the world, and then some writer, artists, and some politician, the government changing the world, stuff like that. But we don't have any utopia. It means we don't have for humanity. We don't have any utopia like A and B, stuff like that. But that's why we need to make narrative, like a grand narrative, grand story. We have to be the storytellers for changing the world better. So if we felt something that we have to change, we want to change, becoming better from the other problem or in my mind, stuff like that, we can do anything, whatever, using becoming the entrepreneurs. So the world is search of a grand narrative, I think so. So for me, I can make grand narrative and doing the action. This my market and our business is all over the world. Stuff like that. So what's your story? This is my question. So thank you so much. Okay, thank you, Tatsuki. So I'll pass the judges from comment. First comment, Mr. Adachi, please comment to the Tatsuki. Okay, thank you very much for that's a very good presentation. So this is Kotaro from TechShake. My first question is, why are you in Kyrgyzstan right now? This is for studying Russian languages. So I like to study the languages. So recently I studied Vietnamese, English, Indonesian, and now studying Russian and Serbian. Okay, and you looks like you have several businesses. And how do you plan to make a business bigger for the next 3 to 5 years? Next 5 years, honestly, I don't have any plans. From the past, I made some businesses, what I want to do, or with a collaboration with my friends. So from these businesses, I would like to increase the number of the restaurants and the number of the countries, making some franchise systems, stuff like that. And in IT division, we are recruiting engineering right now. So now every engineering, our employees from Japanese, but I'm searching some from Indian or Serbian, becoming our employee, and then increases the number of their income of IT division, stuff like that. Sounds good. And last question is, why did you find, how did you start your entrepreneurship career at age 17, you said? Could you explain your story behind that? Yes. So this is it means an opportunity, and then I talked about not only about the businesses, I'm talking about the narrative, because the narrative is very important for me. When I was 14 years old, my dad is dead suddenly, and my parents is not a businessman, but at the time I felt like the life is just one times. So I'd like to change some education system, and then studying going to Tokyo and studying going to such like this event, and talking with some people. Then first of all, I started to working as an internship students when I was 16 years old. And after that, I been to the N high school. It's like EMC university, so we can study about the businesses. I studied there about the businesses, and then opening the company with my high school mates before. Sounds good. Okay, time is limited, so thank you very much, Tatsuki. And then yes, thank you so much. Спасибо большое. Selamat.
Okay, next, I want to introduce second pitches from Indonesia Multimedia Universitas Nusantara, Sensorise, Vivian Regina and Alvin Johannes Cristianto. Okay, good afternoon, everyone. My name is Alvin Johannes. And my name is Vivian Regina Surya. So we are both from Indonesia, Multimedia Nusantara University, and we presenting Sensorise. Okay, so before we start, I have a very quick question. Does anyone here eat rice? Can you raise your hand? Yeah, I think it's everyone eating rice here. Yeah, because rice is a staple food for most of Asia country, and also in Japan and our own country, Indonesia. But did you all know that Japan is ranked 9 for the largest rice production and ranked 10 for the largest rice, ranked 9 for the largest rice consumption. Okay. So before, So, but then there's also a few problems that being faced by the Japan and also the rice farmers. The first one is the heat waves. So last year, in June 2024, the Japan facing shortage in rice with the lowest rice storage for 25 years. All of this is because of the heat waves. So the heat waves causing drought, which is make the quality of the rice and the quantity is very decreasing. But there's also problem from rice trap virus, which is very dangerous, and this one is spread by the pests. And then there's also a very another matter, which is the labor shortage. so okay, what's the solution with that kind of problem? So the solution is our product, Sensorise. For what I have promised in Indonesia, that I will bring the prototype to Japan. So here is the prototype, and I want the judges to see. So I see Japan love clean energy. So I use solar panel for its main power. And Sensorise is made from two types of module. So the first module is the sensor module, and the second is the irrigation module. So it's an advanced agricultural system using a bunch of sensor and automation to address a challenge like water inefficiency and manual monitoring. So we want to boost yields and help farmer, not to replace farmers. So this product also aligned with 3 types of SDG. As you can see, the zero hunger, decent work, and industry innovation. So this is the feature. Yes, you can see the feature later in our website. Next. Okay, so our solution is especially for our target market. For now, it's paddy field owner or rice farmer, mostly in Niigata and Akita Prefecture, for 30 until 67 years old. And they're also seeking efficiency in farming, but they're also having like moderate to upper level of income so they can invest for this technology. And then this is 3 of our positioning points. And this is our market size in Japan. So we have calculated our serviceable obtainable market, which is 15% of the available market. And then next, this is the competitor analysis. As you can see, we have all the features that our competitor in Japan and in Asia doesn't have. And this is our possible distribution channel in Japan. Now, Alvin will introduce you to our So mobile this is web. what the mobile view looks like. So it's okay. Next slide. You can see this later. I will give you the QR to access the website. Next. Next. So yeah. So how much? So this is our business model. For the logging sensor, it will cost about 8,800 yen. And for the irrigation module, the smart irrigation module is 4,900 yen. Next.
we also have a yearly subscription. So in order to use the feature, you must pay about 4,800 EM for the yearly subscription. Next. Okay, and this is our revenue stream. So this is our break-even point. And then we have NPV for 3 years. And then we have payback period in 2 years, 5 months. And this is also our growth rate in revenue from year 1 to year 2. So And this is our Lego. And we have won one of the competition in Malaysia. Next. Okay, you can scan the demo here. You can open your phone and look up on our website what the demo looks like. So basically on the demo, you can see the logging sensor that were logged by the system. And you have a weather condition and also past predictive. Next. This is our booklet and our contact information. If you have any question, we would like to answer that. And sensorize, smart farms, better harvest. Thank you very much for the presentation. Thank you very much. Okay, Paolo, please give your feedback comment. All right, hello, I'm Paolo from TechShake. Thank you for that great presentation. It looks very competitively priced. That's nice to see. But I think we skipped over your plan for market entry to Japan. Maybe you can share how you plan to penetrate this market. Yes. So for the market distribution, so basically, Sensoras, we will do the production at Indonesia. So we have like few options how we distribute it. And so our decision is we will like working together with local distributor. So we will sell like our product and then our system, our website, so they can like make it for their own. And then there will be the one who sell it to the customer on the end user. The end user is which is like the farmers in Japan. So like we sell our product and they will like buy it from us. All right. I hope it's answered your question. Yeah, okay. Thank you very much. Thank Thank you. Okay, thank you very much. Thank you, Alvin and Vivian. Okay. Thank you. Okay, I want to introduce a third presenter. From Philippines, Ateneo de Manila University, Agri Connect, Mr. Soj Gamayon. Konnichiwa. It's very cold in Japan. Wait, sorry. Also, my laptop is not. How is everybody? How is everybody doing? Good. Good. Okay, let me just set this up real quick. I was practicing a while ago. I was gonna say, "Konnichiwa, watashi no name wa Soju desu. Koko ni kurete koe desu." Thank you so much to my Japanese friends who taught me that. I practiced that 10 times before coming on stage. Wait, sorry, it's not reading the... All right. Again, konnichiwa, watashi no name wa Soju Gamayon desu. And I forgot just the last part, what I just told you about, sorry. I have a statement here. By the way, I'm Soj from the Philippines. I'm founder and CEO of AgriConnect PH, and this is my second time in Tokyo. So I came from the Red Bull Basement Global Competition, where I was the first Filipino winner, competing against 110,000 applicants across 39 countries, in the hopes of uplifting the Filipino farmer movement in my country and hopefully in the world. My first statement goes, rice farming is the Bitcoin of agriculture. When you do it right, you get all the money in the world.
But once it fails, you lose everything. Growing up in a quaint and quiet village in the Philippines, I saw firsthand the struggles of my family members to farm. Meet my uncle, Uncle Toby. He owns a farm in Nueva Ecija in the Philippines, which is the nation's rice capital. He owns a 100-hectare rice farm with 30 farm workers. And as an agribusiness owner, he values three things: time, costs, and efficiency. On a good day, he says that he can fill this whole auditorium with cups of rice. But more than just whether or not they can get profit again, it's also whether or not they can put food on the table or be able to send their children to school for another semester. As I said, on a good day, 1 kilogram of seeds is his capital for $35. He can fill up this whole auditorium with cups of rice, 3,000 cups to be precise. But this is not their everyday. They face three risks in particular. We have crop diseases. Oh, not working. Yeah, so we have there. Oh, now it's working. So basically, we have three of the most ones. We have crop diseases, we have heat waves, and pest infestation. And the goal of 10 sacks of rice for farmers, they only get to produce 3 sacks. And that's already a loss for a farmer. And sometimes the signs manifest before they become visible to the naked eye. Once you see that the crop becomes yellow, you can only salvage around 30% of its value. So the question now becomes, what if we live in a world where no harvest is left to chance? Introducing AgriConnect. AgriConnect is an AI-driven platform that mitigates risks for agribusinesses. The process is super simple at 3 steps. Number 1, we collect data from our smart sensors. Our smart sensors can detect 3 of the most common sources of these risks: soil moisture, water levels, pests, and insects. Our AI and our sensors will be using AMD as a sponsorship for my win in Red Bull, so they will be partnering with me together with Microsoft to build this hardware and software. It's able to provide instant risk alerts, and it's modular and scalable. We don't want to be a super app. We want to serve our farmers where they are now and not introduce a whole new thing where they're unable to cope up with it. From then on, we have our AI app. We understand that farmers are not the most technical people. And so we are using a universalizable concept in the application through a stoplight system. So let's say that there's a risk on the sensors that are detected. It could actually look into 3 sources. So if it's red, it means it's serious. Yellow, it means it's mild. And green, they can go on as normal. And they can act on the inside. We see that the business model will be B2B since the agribusinesses have more structure first, from a small-scale agribusiness for $10 all the way to a large agribusiness for $30 in a 1-year lock-in period, because farmers have different crop cycles we need to consider. And given this, the impact is massive. For the agribusiness owners, they're able to save their time and their costs, but also it trickles down to the farmers. They become 2 times more efficient. So everyone wins with AgriConnect. And looking at it, our go-to-market strategy in the next 7 to 12 months is really rapid MVP validation within the Philippines, focusing on cereal crops, expansion into markets, and hopefully growth and regional expansion in different parts of Southeast Asia. And then look at it right now. The past 57 days that I've been working on this startup, I've been recognized by multiple platforms in the Philippines for winning Red Bull and representing Asia and the world. And I do hope that I'm the very first Filipino global winner of Red Bull Basement 2024. And at the same time, I'll be incubated in Silicon Valley in May to improve and maybe refurbish and create a product come June or July of this year. And at the same time, a landing page within the next 48 hours. There have been 300 visits from my website, and there are 27% conversion rate. Okay, Also, time is up. Thank you. Thank you so much. And if you want to learn more, actually. Thank you. Okay, 5th presenter, I will call Mr. Mangram Karthik from IIT Bombay. All right, everybody, please don't worry. She'll be fine. God bless her.
So, my name is Mangalam Karthik and I am from India, and I am working on a startup called Advanced Autonomous Infrastructure for Dynamic Wireless Charging of Electric Vehicles. So, surprised, what is it? I'll show you a video of, I made a prototype, I'll show you a video. So, this is the prototype, this is a track, and this is a car which has no motor, no battery, nothing. The track supplies the power to the car wirelessly, and car receives it and supplies the power directly to the motor. So whenever we will keep the car near to the track, it will start running. So if we'll keep the car on the track, it runs, right? So the power is getting transferred wirelessly while in the motion. That is the main concept that I followed. Dynamic charging, right? Amazing, isn't it? So, agenda that we'll discuss is the problem, the technology, objective, USP, target market, econometrics, timeline, journey for so far, and about me. So, okay, so what is the problem that we are addressing? The first is the range anxiety, then second is the high transportation cost, sustainability, safety assurance, performance optimization. Range anxiety and sustainability is okay. High transportation cost, I want to let you know that for electric vehicles, the cost is rupees 10 to 15. I'm not sure of the Japanese, what is the price in Japanese, so I wrote it in Indian currency. So rupees 10 to 15 per kilometer as compared to the diesel vehicle, which is rupees 40 to 50 per kilometer. So it's saving 1/5 of the cost. And what about the safety assurance and the performance optimization? I'll show you a video of mine again, where we demonstrated that on that track, whenever there is a chance of collision, for example, if the vehicle in the front is moving at a slower speed than the vehicle in the back, so there is a chances of collision. So we have developed IoT sensor that will automatically tell whether there are chances of collision or not. And we have also developed autonomous coil health monitor system. And we leverage AI to make use of many useful data like energy prediction, best routes, and we optimize the data to get the best out of it, right? So I presented the simulations as well. So next. Okay, but how do we do that? What is the technology behind it? Right? So dynamic wireless charger, the track is the working model. It has many parts like the smart and automated transmitters. The AI monitors the health of the transmitters and automatically shuts up and shuts it down whenever it sees, for example, if it is very much heated. So it will shut down automatically, and it will let you know that on the road 7, the transmitter number 7 has been shut down because of the heat. As I show you in the video in the second part, that the humidity and temperature were being monitored. The humidity and temperature were being monitored, so that will be controlled by AI. If it exceeds the threshold, it will automatically get shut down. Yes, please see that. There's humidity and temperature. The data is live data. All right. So what is the unique technology? First is the anti-collision protection system. We wrote a research paper and we have applied for the patent of that. And second is the smart and automated transmitter. And third is the data-driven optimization. Since I am a machine intelligence major student, so I know how important data is. And I'll show you what can we do for that, with the help of that. So this is the final brief of what we do. There's a road embedded with transmitter coils, coupling of transmitter and receiver, anti-collision systems and receiver coils, and those are the simulations of our model. Right. So finally, it looks like this. There's a road. Beneath that road, there are cars, dynamic charging part. And for the anti-collision protection system, it protects. So in the dashboard of the car, whenever there's a chances of collision, in the dashboard of the car, it will show that you need to slow down your vehicle, otherwise you will collide. So people will slow down. That's the best part. For example, there's a foggy weather, and you don't know that 50 meters ahead of you, there's a car who's moving with a speed of 10 kilometers per hour, and you're moving with a speed of 100 kilometers per hour. There are chances of collision, obviously. So bird's eye view, how will it look like? So suppose this is a national highway. The outermost lane will be a dynamic charging lane, and the inner lane will be the normal lane where the vehicle will move according to the speed that they want. So those are the wires, underground wires, that will connect to the charging pads, and only those coils which are underneath the vehicle will Okay, be time's up. Thank you. All right.
Thank you, Magram. Thank you so much. Okay, I will introduce fifth presenter. Next is Perfect Body, Miss Moka Akitani. Hello everyone, my name is Mocha and I love dogs. Today, let me present you about Perfect Body, rebranding stray dogs. If you are walking down the street and you see this dog, what would you do? Sick, completely abandoned, and really skinny. This is not a made-up story. In Thailand, it is estimated that there are 90,000 stray dogs. And over the last 10 years, the number hasn't really changed. Meanwhile, the number of people who welcome dog as pet in Thailand is increasing. But as more and more people are getting dogs, why our stray dogs are not being adopted? The reason is really simple. It's because stray dog often has negative image, such as dirty, dangerous, and rabies, so no one wants to really adopt them. On the other hand, pure-breeded dog is linked to social status, meaning that if you have a pure-breeded dog, people will think you are rich and wealthy. So that's why people in Thailand prefer to have pure-breeded dog from pet shop or breeders over stray dogs. That's why stray dogs are being left from the society. So I had an idea. What if we can give same value to stray dog as the pure-breeded dog by rebranding those stray dogs and making a whole new value to them? So this is how the rebranding will be happening. First, we will be rescuing stray dogs, providing with medical care, do grooming, socialization, and training. And after they were being rebranded, they won't be called stray dogs anymore, and they will be transformed into Perfect Body. This is actually the same dog you see here. Let me show you another example. Look at this transformation. This is the power of rebranding. And to make the matching more smoother and easier, we will develop AI-powered matching app. It's like a dating app of dog version. If you set up your profile, the AI will automatically recommend you your perfect buddy. And I believe that every dog, regardless of their background and breed, they have rights to be loved. And for too long, stray dogs has been ignored and they were seen as worthless. But they are not worthless. They just need a second chance. And I believe that I can make this vision come true by the power of rebranding. This is not just a business idea. This is a mission, and we need your help. We are now doing this project by 2 people, but we are still looking for new team to join. So if you're interested in, please contact me. And soon I will be going to Thailand to make the first prototype of Perfect Body. So if you want to see the updates and process of rebranding, please follow us on Instagram and keep us updated. Let's make bright future for stray dogs. Thank you for listening. Thank you, Mocha. Thank you very Thank you. much.
Okay, next, sixth presenter I will introduce Miss Rupashini Shivanathan, a training tool for infants with craft from National University of Singapore. A very good afternoon to everyone. I'm here to present SafeLedge, a training tool that redefines infant care. Imagine being a parent who's expecting a child. The first thing you see when you visit a doctor for a scan is a presence of a cleft. When the baby is born, their facial deformities are enhanced, and as a parent, your worries increases too. These infants often undergo tube feeding and corrective surgery, which can be too much for both a parent and a child to go through. Cleft conditions are more common than you think. Sadly, in Asia alone, 1 in 500 babies are born with a cleft condition. But the challenge lies in the fact that this is not just a facial deformity. It impacts essential functions like feeding, where you often find yourself struggling for 40 minutes just to get your baby to feed. Weight gain is also especially slow, showing a progression of as little as 200 grams per month, leaving you exhausted, unsure of what to do next. This is the daily reality of many caregivers of cleft infants. Thus, we see impacts to feeding, stunt growth, and speech development, which are key milestones for a child's progress. Currently, the market is saturated with products meant for normal babies. These, however, do not work for cleft conditions. Products targeted at cleft often lack the customizability. Additionally, surgery is inaccessible and unaffordable for those living in rural areas of developing countries. In these locations, surgeries are only offered to children of at least 7 years of age. This is where SafeLedge comes in. It is a training tool consisting of a soft fabric strap and a Velcro, ensuring secure fit for the unique facial structures of every infant. It also comes with an interchangeable teeth to allow for this customizability. Babies born with cleft are often unable to develop the ability to suck. With SafeLedge, they are able to strengthen these oral muscles. It also promotes healthy sucking reflex, which is essential for feeding. It ensures a more relaxed caregiving experience between the mother and the child. Thus, we see game-changing improvements to feeding and long-term healthy growth. Without SafeLedge, an infant's developmental progress will be significantly delayed. Currently, we are serving KK and Tan Tock Seng hospitals in Singapore. The idea of a strap was well received, and up to 10 lives have been positively transformed. We have also linked up with Smile Asia and have worked with doctors under this program in November 2024. The estimated lives that were impacted was 50. SafeLedge isn't just a product, it's a movement to bring across comfort and care to those who need it the most. And as such, partnering with care organizations like Smile Asia allows us to expand, as it operates at over 10 different locations across Southeast Asia. The target price point is at 1,200 yen, weighing as a cost-effective product compared to other competitors like Dr. Brown and Philips. This is approximately 50% of traditional bottles sold and less than 0.1% of speech therapy and surgery. As we look ahead,
SafeLatch has the potential to extend into mainstream pacifier market through the incorporation of precision technology to optimize infant care. We are backed by a team of diverse expertise and a passion for innovation. To sum up, SafeLatch offers caregivers a real, impactful solution to optimize infant care. It's safe, customizable, and focused on making a difference where it's needed the most. We believe every child deserves the chance to grow, and every caregiver deserves the support in their journey. At SafeLatch, we're not just solving a problem, we're changing lives, one latch at a time. Thank you. Thank you, Rupa. Thank you. Okay, next, I will introduce seventh presentation. Agri-Tech Online Marketplace for Farmers from IIT Hyderabad, Mr. Pushpendra. Konnichiwa. So the Japan is too cold, you see me, because in Hyderabad a lot of high temperature. So before starting the presentation, I want to discuss one thing. In India, every 30 minutes, a farmer commits suicide. Do you know why? Because he didn't get the enough amount of price, enough amount of their produce. They didn't get what they deserve. So they put lot of efforts to produce, they put lot of amount of money to produce, but unfortunately he didn't sell the produce efficiently to what he deserved. So we are developing an online marketplace for farmers to connect businesses directly. So in our platform, we integrated farmer, businesses, logistics in one ecosystem. So this is the content of our presentation. So this is some headlines in India where the farmers are so, what I'm saying, like farmers are so restricted to the some reasons to sell their produce. They don't have enough chance to reach the multiple businesses to sell their produce. So this is our problem statement. The first thing is farmer have only limited market size and they don't know the preference of the buyers. Similarly, they have only limited access of technology to sell their produce. So this is our platform. We are developing an ecosystem. We are developing an integrated marketplace for farmers to reach the businesses. So in our platform, we integrated farmer, businesses, logistics in such a manner, in such an algorithm ways, so the farmer can reach their target audience without going to the actual mandis or actual market. So this is our revenue stream. So every successful transaction in our platform, we get some charges. And the second thing is primary listing. For example, if farmer want to showcase their product in our platform at the top compared to the others, then we charges with them. And the third, our initiative is supported by IIT Hyderabad. And this is, second one is Krishi Vigyanik Kendra. This is in Hindi, like when we talk about English, Krishi means agriculture, Vigyan means scientific, and the Kendra means center. So in India, we have KBK centers. They help to farmers to sell their, to produce. So they are collaborate us, and also they help us to reach multiple farmers to integrate our platform so they can easily sell their produce. And also recently, we get recognized from Hyundai Scholarship, and they support us to develop the platform and execute in the real world scenario. So this is my team, me, Anjala, Sadvik, Vishwajit, and so we are working on different domains. The Jala is working on business development. When we're talking about Sadvik, he's working on technical development. Thank you. Thank you, Pushpendra. Thank you very much. Thank you very much, Pushpendra. Okay, next, I want to introduce the eighth presenter,
From EMC, Miss Tamaki Hiroi Bidori. Hello everyone, this is Tamaki. I'm from武蔵野University. Today I'm going to talk about my business called Videori. Videori is one of the English learning service which is focused on high school students to do the output. It's super easy. You will get 3 questions from Videori every night and you will take a video with answering to those questions. And after you send the video to the Videori, it's connected to the ChatGPT, so you will receive the fixed messages from the Videori. Today I went to the park to meet my friends. My favorite also you subject can in high listen to school the was audio. PE. So you might wonder how is your English is going to be better. Here's the result. After the 3 months, in the 1 minute video, the number of vocabulary got twice times better. And we face the difficulties right now to keep users motivated. There's only 20% of users who could keep using English more than 3 months, but now we realize this 20% of test users has a goal. So we started a workshop for the high school students to clarify the reason that they want to study English. And which is, now we're focusing on the student who is getting ready for the study abroad. So we will clarify the reason why they want to do study abroad and also why they want to study English. And now we received some positive comments from the high school students. Also, we received some high satisfaction ratings. And nowadays, we're thinking to make this workshop as one of the contents in the apps of Videori. So students can start thinking about the reason to study English and they will get motivated. Yeah, and then also we can get a data of the students. And this is our plan. Now in 2025, we're focusing on doing the workshop for the high school. And in 2026 to 7, we were focusing on launching our services to the high school we made the relationship. And also in 2028, we will doing the study abroad in Japan. So what is this, the domestic study abroad? This is the domestic study abroad, doing the study abroad in Japan with the international families. So you can actually spend a time with them speaking in English all the time. Why are we doing this? It's because the study abroad in other countries there is a lot of worries from students. There is a worries about safety and security net. Also, there is a worries about the cost. So this domestic study abroad can fix this problem. First of all, it is very cheap. And second, it's very, first of all, it's very safe because it's in Japan. And also, it's a low price. It's almost like the half of the price of study abroad in other countries. And so the reason why we want to do this is because we want to start to make the purpose to study English and make them learn English, and then we want to make them the opportunity to use actually more practically. And we think this market is very small, but we think there is more possibilities in the future in Japan. And some people ask me why I can be so passionate about this, but I just want students to know that English will open your world more. Because I also did the study abroad when I was in high school, and that was the time my life was open to the world. And I'm really happy to be back here, and I want to keep this business more with my partner, who is Sayaka. Thank you for listening. Thank you, and a great presentation, Tamaki. So English presentation, last 3 presenter is available. So next, nice presenter as easy combo from IIT Hyderabad, Mr. Gohan. No? Oh, sorry. I've confused that. National University Singapore. Sorry, I'm confused that. Mr. Gohan.
Before I start my pitch, firstly, I would like to comment on the efficiency of your Japanese people. When there was an emergency, you all quickly reacted, and I think that was instrumental in saving her life. For that, I really bow down to your efficiency. Okay, so now we can start the pitch. 4 minutes starts now. So hi guys, I'm Gohan. I learned that Gohan means rice in Japanese. When I first landed here, I looked at the menu. So I'm from Easy Convo, and we make practicing conversations simpler through the use of AI. So let me share with you why did I even want to start this in the first place. So there are a lot of Singaporeans where we are bilingual, where we learn English and our mother tongue. And you know, despite like this person Eunice learning like Mandarin for 12 years in her language, like in school settings, she is very anxious when she wants to speak, and she's not confident. Because the reason is, when we did further interviews with those who are learning third languages or second languages, we found out that 57% of students like real-life conversational practice. And their only source of practice is in class, and 80% of teachers during this practice struggle to provide instant personalized feedback to correct their immediate errors, and these errors get rooted in them, and eventually they lose motivation. You may think that you know, they could hire like an additional tutor, but this is going to cost money, and you know, you need to find competent people. So Japanese is one of the popular languages in Southeast Asia, and if you could see the graph, you know, the teacher is to the number of learners demand exceeds the class size. So how are we going to do this? How are we going to make them competent Japanese speakers so that they could come over to Japan, and instead of pitching in English, they can pitch in Japanese? So we thought, what if we could enable every student to have a conversational tutor in their hand, in their pocket? And that idea was Easy Convo. So how does Easy Convo work? Firstly, we allow teachers to generate conversational questions. So by just describing the scenario they want the students to practice and uploading their rubrics, they are able to get the conversational scenario being generated, as you can see in the screen. Next, while the student is practicing on our interface, they get instant personalized feedback on areas such as grammar, appropriateness, fluency, and confidence. And we provide speech-specific analysis, which is our IP. And this is done through combining teachers' evaluation rubrics with an LLM model specifically trained on conversational data on top of existing AI models we have, and so that we could provide personalized feedback just like a teacher. So in terms of being able to provide custom conversation scenarios, personalized feedback, and speech-specific analysis, Easy Convo outweighs other existing solutions like hiring part-time tutors, Duolingo for schools, or even ChatGPT for education. So we did a POC validation where we tested with NUS Korean level 2 students, and they got impressed with this idea, and I got featured in the NUS admission campaign last year. And then we won hackathons, and I got featured in a Technical University of Munich, the top university in Germany, when I pitched this idea to them. And also, we recently got a 10K funding and office space, and we got the support from Microsoft to develop AI model. So currently, we are doing our beta testing. We have 3 LOIs, and we are doing further research and development, and we are here to get additional funding. So with a target of a $10 billion market, we aim to earn a 6.5 million revenue within the next quarter of 3 years, targeting Southeast Asia's market. And this is our expected financial projection, where slow growth followed by exponential growth in the later stage. So our business model is we sell license to language centers, where for about 300 students, we cost $20 per student per year, which is going to cost $5,000 per year. And this is our team, where we have expertise in AI, software development, customer relations, and business development. So let's make conversation simple with Easy Convo so that I can come back to Japan and pitch in Japanese rather than knowing only how to say konnichiwa and arigato. Thank you. See, if I spoke English. Arigato. That's why we need Easy Convo. Thank you. Thank you and arigato. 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 Gohan. Arigato. Thank you. Great presentation. Okay, next, 10th presentation, introduced from Philippines, University of Philippines, Diliman, Baribet, Miss Princess Ventures.
Managing diabetes is hard, but we made it easy. Hello everyone, I'm Princess, CEO and co-founder of Buddy BTs, your best friend in diabetes care. It is projected that by 2025, the health tech industry will reach $504.4 billion. The diabetic adult population will hit 1.3 billion by 2050. And 3 in 4 adults, both in the Philippines and in Japan, will live with diabetes. And my grandmother isn't just a number. When we mention millions affected by diabetes in Southeast Asia, remember that each number is a grandparent, a parent, or a friend. They're not just numbers, they're people with dreams and families. So what happens to people with diabetes? Diabetes management is a daily struggle. They have to monitor their blood sugar levels, their medications, and their diet. And they do this every before and after meal. So imagine there's at least 6 times a day. And they take note of this in a physical notebook. And they give this physical notebook to their doctor. So with Buddy BTs, our mission is to digitalize and simplify this diabetes management. So what is Buddy BTs? We are a mobile application, and we simplify diabetes management with 3 simple steps. First, you simply open the app, you log your health data, and lastly, you check the dashboard and check your trends. We also have other 4 supporting features, such as Caretaker Sync, where your family members, your friends, and your doctor can know your health status. We also have notifications and reminders to remind you to take your health data. And we also hope to integrate CGM. So CGM is continuous glucose monitoring. It's like a smartwatch, but automatically detects your blood sugar level. And we also have cloud health data storage. So our business model is B2B to C, and we've already interviewed 150 patients and caretakers and reached out to 40 local clinics and doctors. What sets us apart? We have Caretaker Sync, notifications and reminders, and CGM integration, which our competitors don't have. And our costing, comparing to our competitors, we are very affordable even for a Filipino. We've already started getting traction and user testing feedback. So we have our website, which has 200 plus subscriptions to our newsletter. These are customers that are willing to buy our product. We also have web app MVP and chatbot MVP, which we have tested to actual diabetes patients. We've already been incubated at Ateneo Blue Nest and have incubation at Make Sense Asia. We're also proudly supported by 4 organizations, including Liva Nest Philippines, which started here in Japan. We also have collaboration with health informatics researchers and with the local public government general hospital in the Philippines. How will we make this happen? We're already finalizing our MVP and testing, and we're now ready to secure funding from investors. And next week, I'll be heading to Harvard, Cambridge, USA, in order to have talks with possible investors. So, in the next 5 years, we envision to operate Buddy BTs internationally, including Japan. And we hope to at least help 500,000 Filipinos living with diabetes. So we are our team. So I'm currently a UI UX designer and AI/ML practitioner, and my co-founder is a software engineer at Procter & Gamble. And we also have our initial advisory board composed of healthcare practitioners, and we have dedicated mentors helping us every step of the way. Together, we can change the story for people living with diabetes in Southeast Asia, including Japan, starting with the Philippines. Thank you. Thank you, Princess. Thank you, great presentation. You will go to Harvard next week. Wow, you did a speech. Okay,
last but not least, from our EMC Global members, final presenter, I will introduce Mr. Kengo Shudo from Clean Sport Global. Hi, my name is Kengo. So I was living in the US for the last 3 years, and the one thing that I noticed is there's no Japanese startup in the US, and also we have a lot of gaps, like the life quality in the US and Japan. We have a lot of Japan as #1 and Japan excellence. So that's why I pursue my startup by leveraging Japanese advantages. So what is it about? So a lot of foreigners come to Japan and they're amazed by train, convenience store, toilet, but toilet is easiest to outbound, but there are not a lot of people, a lot of players who try to export this experience to the global. So that's why I decided toilet market. So mostly indoor and outdoor toilets, but the people feel more pain and much more pain in outdoor bathroom experience. But there are not a lot of big competitors in this market. So that's why Warp exists. Even a premium bathroom, outdoor bathroom, you don't have a good image, you don't have a good experience. So that's why I try to be a game changer in this space. So I'm building a 5-star portable bathroom for VIP outdoor goers. And it's called Warp. This is not just about sophisticated design, but we are delivering, the meditative, personal, secured, comfortable, clean experiences. Wherever you are, you feel secured. If you go music festival, outdoor events, what you feel insecure is about a bathroom. So if there's a good bathroom, you can spend and you can enjoy all day. So why the premier? Same as aircraft business. 80% of the profit comes from top 20% of the VIP customers. So that's why we starting from a VIP bathroom. So why now? From camping to glamping, and music festival is getting more expensive and expensive. So that means better hospitality is needed there. So unit economics, we try to sell 3 times more expensive than competitors, and one part would be 300,000 USD. So if we sell this, if we deliver this to 100 global events, it would be 260 million. And we started with a VIP, expensive line, but we try to change the entire portable bathroom industries afterwards. So it will be 34 billion. A lot of people question me, what is technology? What is the niche? What is a moat? But this is a brand. For example, Liquid Death is just selling the water, and Dude Wipes is selling the wipes for butt. It's not very high-tech product, but they're selling the brand, and they became a unicorn. So I believe there's infinite potential in my business. Thank you. I try to be, so my goal is to be the most successful Japanese entrepreneur in the global. Thank you. Thank you, Kengo. Okay, so now we share the 11 EMC Global presentation. So after, please give me a short summarized comment from the judges. Okay, first, Adachi-san, please. Yep. To audience all. Yep. Okay, so thank you very much for all the presenters.
this is a pitch competition, so we have to decide a winner. But all the presentation was very good, and I understand this pitch competition that EMC is doing is very good. This is Tokyo, but we are making an impact from the Tokyo together with a global presenter today. And one comment from me is that many presentation was missing the business model. So if you guys can add the business model, the presentation must be more powerful regarding the feasibility of the business. But congratulations again for all the presenters. Thank you very much. Thank you, Mr. Adachi. Okay, please give me a comment, Paolo. All right, they were all great pitches. I was also an entrepreneur when I was a student, but I'm very impressed by the level that you guys are operating in. Probably reaching heights that I never reached myself when I was a student. So I want to commend you guys on that. I want to give you guys a round of applause. And also, maybe just some thoughts. I really like how you guys think in terms of being an entrepreneur, the confidence that you can really change the world. I think you need to be able to keep that. But one thing you should never forget during your entrepreneurship journey is value creation and also your customer, right? What type of value am I creating for your customer? Because sometimes, and I've seen this before, founders lose sight of that, right? At the end of the day, you're an entrepreneur to create value for your customer. So yeah, that's it. Thank you. Thank you. Okay, please give a comment, Mr. Hiraishi. First of all, we all really appreciate you coming to Japan long way. Must be a jet lag. And the other, so we always, looking the pitches by the Japanese entrepreneurs, including college buddies. But the other, as you may have already experienced, so Japan is so clean, convenient, efficient. So most of the other businesses by the Japanese entrepreneurs are very much familiar with our daily lives. But the most of the pitches and businesses you guys are tackling are the very kind of social big issues that are very amazing to me. So keep going, and I'm sure you will face with lots of hardships and maybe pitfalls, but keep going, never give up. Be bold or italic, never regular. Thank you. Thank you, Mr. Hiraishi. Okay, we will close the EMC Global pitches. I will guide the next session. First, please vote audience hour from this QR while the break time. From now on, we will take a 10 minutes break. And then at 3:45, we will start the Japanese EMC student pitch here. And then at 47 floors, we will have a side event for English speakers about the entrepreneur and the startup by Iko Hiraishi. じゃあこちらのオーディエンス賞のですね、投票をぜひ10分間の休憩の間にお願いします。3時45分に再開いたします。で、47階にで、この後サイドイベントは英語の方でやります。EMC のピッチはこちらで3時45分から。47階でサイドイベントを3時45分から。Please raise your hands. The staff bring the guys to the 47 floors. Okay. If you want to go to the side event, please follow the EMC Global staffs to the 47 floors. Okay. Thank you very much. Hi. Next to let's start to Japanese session ということで、今日の MC 担当します教員の青です。どうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。はい、ちょっと今日はね EMC のカラーに合わせてグリーンできました。でも私の名前は青です。ありがとうございます。では始めていきます。はい、今日はですねプロジェクトのこの授業1年生2年生3年生4年生が約60チームの中から選ばれた10チームがピッチします。今日のジャッジ審査員の先生ご紹介していきます。まず佐藤大吾先生です。はい、お願いします。続きまして海野さん、ちょっと待って順番に行くわね。はい岩佐弘樹先生です。
はい、そして飛ばしてイエローの海野聡さんです。はい、続きまして井上城先生ですはい、そしてラストは本田先生です。はい、では、4年生にとっては最後の集大成になりましたけれども、始めていきたいと思います。60チームの中から10チームということで、入るトップバッターはなんと4期生1年生です。はい、武蔵野大学アントレプレナーシップ学部1年の倉肘村上九太郎さんです。どうぞ拍手でお迎えください。はい、それでは発表を始めさせていただきます。はい、現在ですね、少子化による学生の減少、それに伴った大学の定員割れというのは大きな社会問題となりつつあります。実際に今日本に存在する大学のうち 59.2% が定員割れしてしまっている、こんな現状もございます。こんな悲惨な現状を受けて大学広報側としても偏差値だけでなく授業の内容だったり学生生活の過ごし方という中身を重視する、そんな風潮に変わってきています。また学生側で考えてみても総合型選抜の受験生がどんどんと増えており、学校学生ともに偏差値以外の部分で勝負する、こんな風潮が訪れております。こうして社会が移りゆく一方で、我々は高校生が進学した際に起こるミスマッチ、これを課題として捉えました。このアンケート内容のような授業内容のミスマッチ、これが多く起きてしまう原因として、高校生が自身の大学生生活をイメージするタイミング、これがとても少ないことにあるのではと考えました。このような課題を解決するために我々が提案するのがクラビジ。日本に多くある大学の授業内容を動画で見ることができ、それによって高校生が自身の将来をイメージするときに大きな助けになる、そんなサイトです。プロトタイプこのようになっておりまして、大学名で探せるのはもちろんのこと、学部系統だったり学校区分、入試方法での絞り込みも想定しております。また付随機能としてショート動画の機能の実装を考えておりまして、これによって TikTok のように気軽に手軽に授業内容について見ることができます。我々のターゲットをこのように分けることができて、主に狙っていくのはこの部分。ポジショニングに関しましては、大学のホームページだったりまとめサイトと比べて網羅性が高く、現存する文字媒体の進学情報サイトと比べて情報の質が高い動画媒体、ここを狙っていきます。また現在ですね、動画媒体の進学情報サイトが存在しないため、ここにポジショニングを取ることで差別化も可能というふうになっております。このように我々は高校生が抱えている課題を解決するだけでなく、大学広報課が抱えている既存の広報では効果が薄い、そもそも広報の評価ができないといったような課題も合わせて解決します。我々がインタビュー調査を行ったところ、広報の効果が薄いだったり、広報の効果測定ができないせいでなんとなくの広報になってしまっているといったような課題を抱えている大学が多数いることが分かりました。こんな課題を解決するために我々は会員登録機能というものを用いて、広報の評価に必要な情報、これを収集します。そしてクラビジ内で収集したデータを大学側に販売することで広報の評価ができるようになり、大学の課題解決に大きくつなげます。ビジネスモデルこのようになっておりまして、主な収益モデルは大学入試広報課からいただく成果報酬型収入だったり動画の掲載料、塾や予備校からの広告収入を想定しております。はい、我々が捉えている市場を大きくこの3つに分けることができて、定員割れしている東京都の大学、これを初期の市場として考えています。こちらの赤い丸のタイミングでクラビジを利用していただく大学様が増えるという想定で、右側に見えます数字を使って計算したところ、2年2ヶ月で損益分岐点を迎えるといった見込みが立ちました。これまでの活動といたしましては、エンジニアを1人獲得し1月からサイト開発を開始。大学集めに関しては武蔵野大学様に2度依頼を断られてしまうものの、その後小規模大学25校へ営業メールを送信という形にシフトしました。その結果ですね、現在は2校との商談を済ませており、どちらの大学にも協力していただける見込みです。その他にも教授陣へのヒアリングだったりビジネスコンテストでの優秀賞などもございます。今後のスケジュールといたしましては、3月にサイト開発が完了。大学集めに関しては大学の規模ごとに予算申請時期が異なりますので、その時期に合わせて営業を行います。またそれと並行して学生に対する営業も行っていく想定です。
どこで学ぶかではなく何を学ぶか、これを重要視しながら進学先を決めてきた我々だからこそ、このように社会が前時代的な基準から脱出したとき、大学探しの新たなスタンダード、これを作っていけると確信しています。以上で発表を終わります。ご清聴ありがとうございました。ありがとうございました。ちょっとね、お時間の関係でコメントもらえないんですけれども、本当にあなたは1年生ですか？ありがとうございます。はい、村上くんでした。もう一度拍手お願いします。ありがとうございます。はい、ね、去年まで高校生、非常にリアリティありました。続きまして、2番目のスピーカーをお呼びしていきます。すっぽこ最高プロジェクト、細谷芽衣さんです。はい、皆さんこんにちは、細谷です。どうぞよろしくお願いいたします。少々お待ちください。反応がしていない気がして。日本全国にはすごくたくさん素晴らしい魅力があふれている地域だったり文化だったりたくさんありますよね。私はそんなですね、地域だったり文化だったりすごく大好きなんですけども、その一方で出張だったり観光に行った時、何にもないよねという現地の方の声を聞くとすごく胸が痛むなというふうに感じております。私は山形県の生まれでして、山形が大好きとずっと言い続けてきました。この何もないという言葉、これを少しでもなくせるように、日々取り組んでいます。何もないの背景には、比べてしまう、人に話せるような魅力がパッと思いつかない、そういうことがあると思います。ただ知らないっていうだけの方はまだしも、日本人の美徳でもあるような謙遜、この気持ちがどこかにあって、どこか自分の地域に自信を持てない、そういった、日本人が多くいらっしゃるのではないでしょうか。この自信をどうやって作っていくのか、これが、地方創生における、大きな課題になっていると感じております。どうやってやっていくのか、さまざまずっと考え続けてきましたが、やっぱり唯一無二、オンリーワンの地域になっていく、それしかないのではないかというふうに感じております。地域に、オンリーワン、地域にあるオンリーワンは何か、やっぱり歴史だったり文化、こういったものに目を向けていく。その中で地域の方々が守ってきた守りたい文化、また行政の方々などが PR していく、そんなことの中でですね、地域をオンリーワンにする、そんなお手伝いができるのではないかというふうに考えて取り組みたいなというふうに思っております。まずは地元からというところで、皆様、すっぽこという郷土料理のことを知っていらっしゃいますでしょうか。私の地元山形で江戸時代からですね、商人にルーツを持つ地域の中で、持ってきた食べられてきた、郷土料理です。大阪や京都と山形がつながっていた歴史を象徴する華やかさが、いいなというふうに思っておりまして、このすっぽこが山形が魅力的になる、そんな鍵になると確信しまして、この1年取り組んできました。何かやろうとしても食べられる店舗数は2店舗しかない、9割の地元の方が知らない、そういった中で、やるのはやっぱり復活させないといけないよねというところで、復活を1年間かけて、いろいろ頑張ってきました。やってきたことは大きく分けて3つです。イベントを行い、メディアに露出させ、商品開発というところでお土産を開発する、そんなプロジェクトを行っています。多くの方々にご支援をいただいて、こういった試作品が完成しました。現在、販売の準備に向けて動いております。また1年間通した活動の中でメニューに導入したいという地元の方々の声もいただけるようになってきました。これから来年度に向けて、
すっぽこを使ってですね、すっぽこを通して山形のファンが全国にまた海外に増えていくのではないかというふうに思っているところでございます。地元だけではなくて日本全国に私の好きな地域はたくさんあります。そんな一つ一つの地域をオンリーワンにする、そんなお手伝いが今後もできるようになればいいなというふうに思っております。今後ともどうぞ応援よろしくお願いいたします。以上です。ありがとうございました。ねえ、めいちゃんもう3年生ということで、すっぽこ大使、EMC ですっぽこ、知らない人いないと思いますが、すっぽこ、初めてこの言葉聞いた人どれぐらいいますか？ほとんどですよ。でも今日知って帰ってくれますね。はい、ということでもう一度大きな拍手をお願いします。ありがとうございました。はい、それでは3番目のスピーカーご紹介していきます。ペロプスカイト電池次世代型太陽電池 OEM 事業の近藤咲さん、4年生です。拍手でお送りください。すいません、株式会社雪技術総合の近藤咲と申します。弊社は技術者の父と一緒に10年前に畳んだ会社をやっています。現在はレーザー加工技術開発を行っています。技術的な強みはシンプルです。従来より速くなって高精度になったことです。それだけ聞くと何がすごいかピンときませんよね。しかしこの技術こそ今注目の次世代型太陽電池の量産の要なんです。そして世界のエネルギー問題の解決の可能性を秘めているかもしれません。本日はそのことについて皆さんにお話ししたいと思います。現在、太陽光発電は世界で最も安価な発電方法です。こちらの太陽電池ご存知ですよね。でも台風がどうなるとどうなるかご存知ですか？風で煽られて破損してしまうんです。復旧作業も大変です。一方、こちらの新型の太陽電池、こんな課題の無縁と新しい電池です。こちらご覧ください。この通り薄くて軽くて曲がるという特徴の太陽電池です。これなら屋根の上だけじゃなくてビルの側面とか車の上とかにも設置できますよね。軽いので台風が通る前に手で運んで倉庫にしまうことができれば先ほどのような被害を避けることができます。しかも将来的には10分の1のコストになると言われています。これめちゃくちゃすごいですよね。そんな次世代の太陽電池は世界中で量産化に向けて競争が始まっています。残念ながら日本は量産化にちょっと出遅れてしまっているんです。なぜでしょうか。どうしたら日本はその遅れを取り戻せるのでしょうか。出遅れた理由は日本が性能にこだわりすぎるあまり量産化の技術開発が進んでいないことです。結果、各メーカーが独自に量産を試みていて技術が分散してしまっています。このままでは世界市場では勝てません。そこで提案したいのが OEM 事業です。OEM のメリットは量産スピードが上がって安価な製品を展開できることです。そして日本の強みである品質の研究開発に専念できること、そして各社が設備投資を行わなくていいということです。特にこの量産スピード、弊社の技術なら10倍になります。それは低コスト化を意味しています。つまり各社が品質にこだわったものを作り、そしてうちの技術で大量に量産する低価で高品質な太陽光電池を量産することができます。もしこんなことができれば日本はまだ世界の市場の競争に勝つことができるかもしれません。最後にちょっと夢のある SF チックなことを言いたいと思います。弊社の技術のもう一つの強み、高精度、これが世界のエネルギー問題を解決するかもしれません。このように、今あるものよりもっと薄いものが作ることができたらどうなると思います？これぐらいサランラップみたいに薄いものです。もしこれが作ることができたら空に飛ばして気球につけて空に飛ばして空の上で発電が可能になるかもしれません。もしそんなことができたら日本はクリーンなエネルギー自給を実現できるかもしれません。
もちろん日本でだけではなく、世界中でそのようなことが行えたら、世界のエネルギー課題解決の糸口になるのではないでしょうか。ただ、こんなさっきの薄いものっていうのは作るのは難しいんです。そこに精密さが求められています。弊社の技術はそれを乗り越えることができるんです。そんな弊社の技術で私たちが目指すのは、OEM で世界の市場を狙うこと、そして PSC でクリーンエネルギーの自給を目指す、こんな社会です。ご清聴ありがとうございました。ありがとうございました。父と娘の第二創業ですね。はい、みんなで応援しましょう。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、それでは4番目のスピーカーご紹介していきます。バタフライエフェクターズのヒカルの森ひかるくんです。どうぞお上がりください。を始める前に少しだけ、前置きをさせてください。私の予定していたプレゼンテーションなのですが、先ほどの出来事を受けて、適しているのかどうかということを非常に悩みました。けれども、この場においてこのプレゼン自身の表現を変えることはきっと本望ではないだろうと思い、予定通りのプレゼンテーションを行わせていただきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。プレゼンテーションを始めさせていただきます。よろしくお願いいたします。風が吹いておりました。その風は穏やかで優しく、光の香りを運ぶしなやかな風でした。この4年間で過ごした大学生活、その出会ったすべてのものへ感謝を込め、また私の表現、そのすべてをこのプレゼン、そして EMC というこの学部に捧げます。私はこの大学生活、ずっと表現活動に邁進しておりました。喪失という自身の感情に向き合い、また新たな価値という次なる風を起こすために、この私が行ってきた表現活動というもの、その叙情を今ここで綴らせていただきます。この EMC という場所において表現を行うということはなかなか険しい道のりでもありました。多くの人がビジネスというもの、または何か社会的な価値を生み出すものといったものを行っていく中で、私はこの創作活動、自己表現というものに向き合い続けてきました。その中で私は何度も自身の言葉、表現したいものと向き合い、そしてこのプロジェクト活動として活動を進めてきました。何度もこう行っていく中で先が見えなくなってしまうことがたくさんありました。しかしそんな闇の中に立ったとき、私はほのかな小さな風を感じました。その風は私が一人社会に対して送り続けてきたと、そう思っていた確かな私の風でした。しかしその風は私一人だけのものではありませんでした。気づくと私が起こし続けてきた風はこの EMC という場所の中に巡り、皆さんが起こしてきた風と交わり、そして大きな旋風として今私の背中を押している。この EMC という中で私が表現を行う意味、それはきっとこれから表現を行おうと思っている人たち、またはこの EMC の中で自分が何をしようと思っているのかがまだ見つかっていない人たちにとって
何か小さな明かりとなるような、そんな意味を残すことができるのではないかと私は思いました。バタフライエフェクト、蝶の起こす小さな風がやがて台風となる、そんなおとぎ話が起こるのであれば、私の起こす小さな風がやがて花となることも起こりうるのではないだろうか。この小さな風はやがて花となる。これが私がこの EMC の4年間で得た答えであり、私の新たな価値となります。以上です。はい、4年生森光くんの世界、皆さんご覧いただけましたでしょうか。もう一度森くんに拍手をお願いします。はい、それでは5番目のスピーカーをお呼びしていきたいと思います。はい、見てみなの今野翔太さんです。どうぞ舞台にお上がりください。拍手でお迎えください。クリッカー光くん持ってっちゃった。じゃあ始めさせていただきます。今野翔太と申します。まずこの数字をご覧ください。 21.4%。 これ何の数字でしょうか。これはですね、全国の信号機に対する1都3県の占める割合になります。全国の信号機のうちの5分の1以上がこの1都3県に集中しようとなります。この弊害ですね、例えば都内での運転です。都内の運転ですと1時間あたり最大で22分間赤信号で停止していることになります。これ結構多いのか少ないのか分かんないですね。じゃあ1年間ですね、大体どれぐらいの人がそれを損失するのか。30時間です。まだまだピンとこないですね。ではこれを日本全国の経済損失を表してみましょう。そうしますと4兆9000億円です。この無駄な時間をお金を稼げる時間に変えたい、そういう思いで私たちは見てみなというサービスを開発しました。見てみなは車両の後部に対してデバイスを搭載し、リアルタイムで広告を表示するサービスになります。このサービスの特徴3つご紹介させていただきます。まず1つ目、強制視認性です。ディスプレイを搭載することによって後部のディスプレイですね、こちらを車両に搭載します。そうしますと後続の運転手の方に対してディスプレイを表示しますので、広告を表示しますので、高い視聴率を獲得することができます。2つ目、構成ターゲティング分析です。こちらは LLM を使い、実際にカメラを用いて画像処理技術を行います。それによって推論に用いて、例えば車の車種、こちらから年式を推定、もしくは属性を取得します。これによって広告出稿会社に対して精度の高い広告を出すことができ、効率的に立地することができます。最後、3つ目になります。こちらリアルタイム表示になります。 GPS を用いて地域や気候に対してリアルタイムに情報を更新し、その地域に適した広告を表示することができます。これら3つ、じゃあ実際ニーズがどれぐらいあるのか、課題がどこなのかに対してちょっとヒアリングしてみました。そうしますと、ターゲットに正確にリーチしたいであったり、効果測定を実施したいができる媒体がネットのみでちょっと困っている。コロナを境に広告の費用対効果が重視となった。こちら全部広告出稿会社や代理店の方が言っていた課題です。これらのニーズ、課題を私たち見てみなはこの3つの特徴によって解決します。プロトタイプです。こちら実際にプロトタイプを作成し、行動での実装実験を行いました。これの成果によってネクストソリューション、こちらアイデア実証コンテストです。こちらで賞を受賞し、また最近ですけども福岡工業大学の竹之内研究室、こちら完成情報処理技術を用いた研究をされたようです。こちらがアドバイザリーとして入っていただいております。ではサービスフローに入ります。
シンプルですね。こちらは配信の詳細ですね。出稿したい、広告の詳細、こちらを入れ、その後広告を配信し、効果測定を行う。この単純なプロセスです。そしてデバイス搭載者、こちらですね。こちらも簡単です。申し込みを行い、無料でデバイスを貸し出し、それを車に取り付けて、広告を配信、そして走行距離に応じて、インセンティブがもらえます。市場規模です。私たちが最初にリーチさせたいターゲットとしましては、屋外広告利用事業者ですね。こちらは全国で大体 6.7 万社ございます。そのうちの東京の近辺ですね、こちらの会社の 10%、1700 社を対象とし、1案件300万円と考え、事業見込みは大体210億円も想定しております。ロードマップです。今月にあたってプロトタイプの開発制作をまた行い、3月、4月、こちらで第2弾、第3弾の行動の実験、そして今年中に100台の車両への実装、そして来年ですね、来年にはアルファ版のサービスをリリースしたいと考えております。そんなサービスに対して仲間や協力する企業を募集しております。待ち時間をお金を稼げる時間に、そして広告を見せることができるように。ありがとうございました。ありがとうございました。今野さん、はい、タクシー TV をね、ディスラプトするぐらい、社内広告頑張ってください。今野さんでした。ありがとうございます。ということで、前半戦終わりました。では、後半戦6番目のスピーカーをお呼びしていきます。友達先生日本語、節死刑さんです。どうぞ舞台にお上がりください。皆さん拍手です。ありがとうございます。皆さんこんにちは、節死刑と申します。今日は友達先生日本語教室のプロジェクトをみんなに紹介していきます。はい、次でお願いします。次でお願いします。新しいね。すいません。次です。まず日本語が難しいと思いますか、皆さん。難しくないですか難しくなさそうですよね。皆さん母国語だから。じゃあ英語はどうですか？難しいですか？難しいですよね。実際には私にとって日本語はとても難しい言語でした。でもこの1年目の寮生活では日本人と一緒に過ごす機会が多かったため、ただ半年で日本語が大きく上達しました。この経験から語学を学ぶ上で最も重要なのは言語の環境です。でしかし、実際には日本に来ても日本語が使う環境が十分に整えてないのが今の現状です。そのため日本にいる外国人だけでなく、世界にいる外国人にも日本語を使う環境を提供していきたいと思っています。それで外国人に日本人の若者と日本語会話の練習を提供するサービスを始めました。授業は4つの部分があります。システム作り、広報と教材作成と授業です。実際授業のところで、オンライン授業と対面授業両方があります。でもそれ以外に教室を飛び出し、日本の生活や文化を直接体験する実践授業もあります。で2024年5月から中国の SNS で店舗を開けました。体験授業の購入者は127人です。はい、で1から3人ぐらいの体験授業の契約率が 42% です。で20人ぐらいの場合は 10% から 25% です。ビジネスモデルはとってもシンプルです。外国人からその学費をいただいて先生に給料を払う、先生が授業をやってもらいますっていうビジネスモデルです。実際にはこのビジネスは
資本金0円で立ち上げました。それで2年間の売上は602万円です。で、契約者は82人、2回以上の契約者が22人、契約持続率が 26%、今先生の在籍数は53人です。で、契約者は今、日本、中国、アメリカ、イギリス、カナダ、オーストラリアに分散しています。で、業界分析としては、この市場は近年注目され始めたばかりであり、潜在的なその成長がとても大きいです。消費者層の購買力が高い一方で、どのように効率よくターゲット層にリッチするかが重要な課題です。市場には明確なリーダー企業が存在せず、個人や小規模な、事業者が多く分散しています。だから顧客を獲得するスピードと先生の授業品質が市場での成功のキーとなっています。で、先生と学生の効率的な管理をサポートするために予約システムを導入するつもりです。しかし、資金調達の難しさがあって、システム開発に必要な資金を確保できてないのが今の課題です。で、解決策としては、まず周りの人からの支援とグランドファンディングの活用と売上を重視したブートストラップの経営です。以上です。ご清聴ありがとうございます。ありがとうございました。もうね、すでに売上もユーザーもついているということで、引き続き頑張ってください。ありがとうございます。それでは7番目のスピーカーお呼びしていきます。はい、カイテックの高田洋平さんです。皆さんこんにちは。解体とテクノロジーの力で世界を変えるカイテックです。私たちはロボットの力で世界の電子廃棄物のリサイクル率を 100% にすることを目指しています。現状の課題として世界の電子廃棄物のリサイクル率は 22% にとどまっています。その他の 78% は貴重なレアメタルや金属が入っているにもかかわらずそのまま燃やされていたり、あるいはアフリカの地域へ違法投棄されているものもあります。この地域では電子廃棄物をそのまま燃やして金属を取り出し生計を立てている方がたくさんいますが、その燃やす工程においてとんでもない有毒なガスを排出しており、その現地の方々がそれを吸い込んでがんになり死んでしまう、そんな残酷な社会があります。もしかしたら私たちも加害者かもしれません。そんな電子廃棄物の違法投棄ゼロが当たり前の世界を私はロボットと一緒に目指しています。現状のロボットの技術はここまで進んでいます。複雑な編み物をきれいに編むことができたり、ロボットの位置からは見えないであろう電球の位置を予測して電気を取り付けることもできます。またこちらウォーリーを探せなんですけど、なんと Google のジェミニなら一瞬かつ一発でウォーリーの位置を特定することができる、そんな観察力を持っているんです。そんなロボットの器用さと観察力が交わる今、ロボット革命は必ず起きると私はそう信じています。また来年2026年にテスラ社は人型ロボットオプティマスを量産化すると発表しています。人とロボットが一緒に働く世界もそう遠くはないんです。そんなロボットを私たちは購入して利用終了した電子廃棄物を収集した後にそれをロボットと一緒に丁寧に解体します。そして材料ごとに分けた後に精錬して再生材としてまた新たに市場に流通させるといったサーキュラーエコノミーを実現してまいります。具体的な事業としてはステップ1としてデータセンターのサーバーを解体するプラントを設立します。この市場大きく3つの強みがあるのですが、何といっても市場規模が大きいです。国内だけで4919億円の市場があります。
実はこのデータセンターのサーバーの中のマザーボードには豊富な金が含まれていて、その金を精錬することによって莫大な資金を獲得することができます。また生成 AI の到来によってこの市場は短期間5年で 1.5 倍に成長します。ただこの市場、実はデータセンターのサーバーは全て一つ一つ人の手で解体されているんですね。なのでこれから急速に市場が発展していってしまったら確実に労働者不足に陥ってしまいます。そこを私たちはロボットに置き換えることにより経済性と社会性を両立したビジネスモデルを確立させます。また私たちは関東最大級の精密機器の解体工場を持つ事業会社とも共同でプロジェクトを行っていくことに合意済みです。今後の流れとしては、まずはロボット社会に向けて解体工場とともに解体マニュアルを作成し、将来ロボットに強化学習やファインチューニングができるデータセットを作成します。また長期的にはプラントの設立に向け新拠点を設立したり、あるいは産業廃棄物処理の許可証をすでに持っている事業者を買収することによって連続的に成長を遂げ、将来的には世界の電子廃棄物の市場規模100兆円のタムを狙って10兆円規模の企業価値を目指し、将来世界を代表するようなヘクトコン企業を作ってまいります。以上で発表終わります。ご清聴ありがとうございました。ありがとうございます。もうかなりね、スケーラブルなビジネスということで期待しています。4年生卒業後はイントレプレーナーとして、はい、活躍されます高田さんでした。もう一度大きな拍手でお送りください。はい、それでは8番目のスピーカーお呼びしていきます。去年のね EMC サミットでも舞台に立たれましたが、続いて4年生ということで株式会社ウィルアップ代表取締役の宇野小太郎さんです。拍手でお迎えください。皆さんこんにちは。株式会社ウィルアップの野小太郎です。まずはじめに見ていただきたい数字があります。 71.2%。 この数字が何を示すか皆さん分かりますでしょうか。これはですね、私たちが授業プログラム開始前に行っているアンケート、今熱中していることはありますかという質問に対して、いいえもしくはどちらともないと答えた生徒の割合なんです。驚くことに7割以上もの生徒が今自分の心の情熱を燃やす何かを見つけられないまま日々過ごしているんです。現在の教育現場では探究学習やアントレプレナーシップ教育などが盛んに行われていて、マーケティングだったりプログラミングだったりっていう知識やスキルが教えられていると思います。しかしこの知識やスキルがいくら優れていてもそれを発揮できる場がなければ意味がないと思っています。ではその機会はどこから生まれるのでしょうか。私はそれこそ皆さん一人一人が持つ熱い思いから生まれるのではないかなと思っています。その熱い思いが行動につながって、でその行動が未来を切り開く力になるのだと思っています。それこそが今の教育には必要なのだと私たちは思っています。これがやりたいんだと心から思えるものを見つけて、それを行動に移し移せるようになる人を増やすこと、それこそが世界を生き抜いていくために必要な力になると私たちは思っています。ではその思いを形にしたプログラム、私たちが開発しました。それがこれからの自分宣言というプログラムです。このプログラムは自分の価値観だったり原体験をもとに徹底的に自分と向き合い、自分の夢やこれからどのように生きていきたいかを言語化します。そうすることで挑戦だったり行動する土台ができると私たちは思っています。2023年から始めたこのプログラムなんですけど、初めは3校しかなかった導入実績も現在は21校まで増え、200人だった受講者数も2138人にまで増えました。顧客満足度も5分の 4.9 と高い評価をいただいています。そして今後は株式会社ロッテ様と探究キャンプを開くことが決定しており、学校のみならず多くの方にプログラムを提供する準備を行っています。しかしこれから多くの人にプログラムを提供するにあたって我々1点大きな課題を抱えています。それが労働集約型のビジネスモデルであるということです。私たちはこの労働集約型のビジネスモデルを解決するために3つの施策を行おうと思っています。
1つ目が私たちが今これからの自分宣言以外に行っている地域課題解決プロジェクトというものがあるんですけど、そちらをアプリケーション化します。このアプリでは生徒の操作履歴のトラッキングシステムを裏側で走らせ続けて、生徒がどの単元で手が止まっているかを判別し、AI が適切にサポートを行います。そして2つ目は、これからの自分宣言を動画教材化します。これまで全コマ出張して行っていた授業を動画化することで、我々が出張せずとも行える形を整えていきます。そして3つ目は、これまで行動してきた生徒の大学進学をサポートします。現在はスタディクエストと言われている予備校と業務提携を行っており、総合型専門塾としての準備を行っています。そしてゆくゆくは総合型専門塾を卒業した生徒を中心に弊社のチューターとして巻き込み、組織拡大を推し量っていきます。最後に、我々の会社名 WillUp を見て違和感に思われた方いらっしゃるかもしれません。この L が一つ足りないのにはしっかり明確な理由があります。それは自分のWill、思いが言語化されていない人も私たちと共に見つけて、共に育み、共に成長していこうという、挑戦していこうという思いが込められています。我々が目指しているのは単なる教育プログラムの提供ではありません。皆さん一人一人の情熱の種を見つけ、そこに火をつけて挑戦を促すことで未来を切り開く力を育むことです。私たちはその育むことで、私たちは一人一人のやりきる挑戦を想像して日本を、世界を本気で変えていきたいと思っています。まだ見ぬ自分のウィルを探し、形作ろうとしているすべての人へ、私たちはその道を全力でサポートし、共に作っていきます。ご清聴ありがとうございました。ありがとうございました。ね、昨年に続き今日はあんまり緊張しませんでしたかね。まあそうですね。そうですね。はい。本当に堂々としたプレゼンテーションでした。やりきること、力をね、はい、ぜひ世界に EMC を体現して届けていただきたいと思います。もう一度大きな拍手でお送りください。ありがとうございます。はい。では皆様、あとお二人となりました。はい。今までちょっと4年生が続きましたけれども、8番目のスピーカーお呼びしていきます。現在3年生ということで、株式会社 S フィーダ代表取締役の松崎智也さんです。松崎さんもね、昨年舞台に立たれましたので、今年2年目ということですけれども、準備が始まったら始めてください。2023年3月9日、私たちのすべてはこの日に始まりました。エンタメ業界から新たな文化を S フィーダの松崎です。私たちは7月に法人化を行い、現在9名のメンバーで活動しています。今から2年前、ここ新宿で私は初めて路上ライブを目にしました。お客さんは1人か2人。目の前の投げ銭ボックスには数百円。それでも彼らはドームやアリーナ、武道館、その舞台に立つためにその夢を口に出し、自分の音楽を届けていました。私はもっと日本中が彼らのように本気で夢を追いかけ、挑戦する人々であふれてほしい、そんな願いからエモーションというライブイベントを立ち上げました。2023年3月9日、エモーションがファーストイベントを打ってから、私たちは2年間ずっと思いをつなぎ続けると言い続け、そして路上アーティストのみで毎月ライブを開催してきました。昨年の EMC サミットの時から、この1年間でまだ小規模ではありますが、少しずつイベントの規模は拡大してきています。そして今ではリアルのイベントだけではなく、音楽の EC プラットフォームを展開する事業との提携や、ライブでのオンライン配信の導入など、デジタル媒体の導入を進めてきました。そして私たちは次の挑戦をします。楽曲の価値を最大化させる音楽特化の SNS を作ります。皆さん、世はまさにインディーズ大戦争時代です。今まではトレンドをマスメディアが作っていたものがソーシャルメディアが中心となりました。世界規模で見てもストリーミングサービスが出たことによって音楽の視聴形式が変化し、また音楽市場にも大きな影響をもたらしています。いつでも音楽が聴ける時代になった今、ある課題があります。それは1再生あたりの単価が低いということです。皆さんがよく利用する
ストリーミングサービスもすべて1再生あたり1円以下です。アーティストは楽曲をリリースするための工数や費用を考えると、インディーズアーティストは特に音楽活動だけで生計を立てることは難しいです。私たちは音楽の時代の変化を生かし、デモテープ、いわゆるまだ完全には完成しきっていない音楽を聴ける、そんなプラットフォームを展開します。このサービスにより、今までファンはスマホで聴くことのできなかった楽曲をより多く聴け、また業界関係者はまだ世の中に出ていない楽曲をいち早くチェックすることができます。またトレンドに関しては再生回数やいいね数をもとにランキングを作成し、毎週今のトレンドを楽曲ベースで展開します。またそれだけではなく、ライブイベントのセトリ予想などオリジナルのプレイリストを作ることで、プラットフォーム内でのファン同士の交流を活性化させ、ファンエンゲージメントを高めていきます。実際にエモーションに出演した全アーティストでも、ストリーミングサービスに出していない楽曲は500曲以上あります。私たちはまだ世の中に出ていない、まだ誰も知らない、そんな楽曲、デモテープから収益化を実現し、そして今後のトレンドとなるようなプラットフォームを立ち上げます。音楽は時に人の人生を大きく変えます。人に感動や夢や希望を与えられるすべてのアーティストが音楽活動で生計を立て、夢を追いかけ続けられる、そんな世界を私たちは実現します。エンタメ業界から新たな文化をご清聴ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ちょっと4年生に囲まれてね、緊張してましたけれども、立派なプレゼンテーションでした。ぜひエンタメ業界元気にしてください。はい、では皆様お待ちかね、いよいよ最後のスピーカーお呼びしていきたいと思います。はい、最後は4年生です。株式会社会津の愛津、柳田さんと山口さんです。どうぞ拍手でお迎えください。皆さんこんにちは。株式会社会津の愛津代表の柳田博樹と私山口奈々です。よろしくお願いいたします。私たちは誰よりも活動してきたという自負があります。409kg、これは私たちがこれまでに結んできたお米の重さです。おむすびにすると約9000個。福島県西会津町奥川。私たちはこの町に4年前に出会い、今では第2のふるさととして現在活動しています。そんな西会津、お米がとってもおいしいと言われています。お米の国際コンクールでは日本の平均点が65点なのに対し85点も獲得しています。一方でこの町は高齢化率 65.9%、20年後にはなくなってしまうと言われているんです。そんなこの西会津の田園風景を残したい、そんな思いから活動を始めました。私たちが最初に始めた活動はおむすび屋むすびです。これは単なるおむすび屋ではありません。お客様とのコミュニケーションとブランド発信をメインで行ったおむすび屋です。約1年と3ヶ月活動を続けてきて、累計2000人分に2000名様におむすびを結んできました。素敵なお客様のおかげでとても温かいコミュニティができています。またファンの一人が一緒に田植えに行きたい、そう言ってくれました。実際に昨年一緒に田植えに行き、一度行ったらまた行きたい、そんな声をいただいて、稲刈りにも一緒に行ってきました。関係人口であった私たちがこうして関係人口を作れている、そんなことに喜びを覚えています。おめえらから和芸エネルギーもらってっぞ、そう言ってくれたのは現地の農家さんです。私たちは
行くたびにむしろ農家さんの方が若返ってるんではないかと思うくらいパワーをもらっています。そんな私たちの活動を NHK で放映していただいたことがありました。その際には私の家族がとっても喜んでくれて、大切な人たちに恩返しできたのではないかなと感じています。そんな私たちはこれから地域資源を活用した次世代型地域商社という形を目指します。そのためのこれからやっていく3つの活動がこちらです。1つ目は教育機関と連携したプログラムの開発・提供です。2つ目が西会津のお米をブランド米愛の粒にしプロデュースします。3つ目はそのプロデュースしたお米をアメリカのアリゾナへ輸出します。私たちはこれら3つを行うことで次世代型地域商社を目指します。ふるさとができた。私にはふるさとができました。東京で生まれ育った私にとってふるさとってどこにあるんだろう、そんなことを考えていました。しかし今では西会津奥川が私のふるさとであると胸を張って言い切ることができます。君たちは戸籍はないけれどもほとんど西会津町民だよね。町長からもこのような言葉をいただき、私たちは現地の皆様からも受け入れてもらっているなと、そんなふうに感じるようになりました。そして私たちのこの田舎ができたという実体験を次の世代に引き継いでいきたいと思っています。そうして全国各地に〇〇のあいつがたくさん生まれる、そんな未来を生み出していきたいと思っています。よそ者が会津のあいつに。ありがとうございました。ありがとうございます。はい、大鳥ということで、なんかね、もうジーンときた方も多いんじゃないでしょうか。もう入学してお二人は半年でね、この会津に出会ってずっと活動を続けていらっしゃるということです。はい、ありがとうございます。もう一度大きな拍手でお送りください。ありがとうございました。かぶっちゃった。ごめんね。はい、ということで、日本語のパート以上 10名の皆さんのピッチが終了しました。ここからは会場の皆様も審査員になっていただきます。目の前の QR コードを読んでいただきまして、ぜひご応募ください。はい、この後はですね、陽一さんどっか行っちゃいましたかね。陽一さんですね。陽一さんにつなぐということで。実は初めていらっしゃる皆さんもお目にいらっしゃるかと思うんですけれども、実は去年はですね、最上学年の4年生、去年は3年生だったんですが、3年生が非常に舞台に上がる方が少なくて、2年生、1年生が多かったんですよね。なのでめちゃくちゃ悔しいって言っていた今日は4年生ですね、最上位学年のみんなが半数以上、陽一さん舞台に上がってくれました。いやなんかもうみんなの成長を見てるとね、本当にこうジーンときますね。泣きすぎですね、ここ最近ね。いやいや本当にね、本当そんな感じですけど。で僕つながれまして、何をするんだっけ。なるほど。ポスターセッションやる片割れが今病院、さっき写真を送られてきましたけどね、めっちゃ笑顔でした。めっちゃ笑顔でしたよ、病院。だからめっちゃ良かったなと思いますけど、本当にこれはもう全くね、失ったものは何もないという感じでございますんで。で、これからですね、ごめん、俺進行よく分かってないんですけど、ポスターセッション。はい、で、ちょっと時間ね、長丁場になりますけれども、学生たち、ここの後ろと、それからこっちの廊下に、一生懸命ポスターを作っております。で、そこにスタンバリますので、ぜひね、お時間ある方はそれを見ていただいて、ですね、何時まで ?17 時15分まで。17時15分まで。で、その後、海外組がまた戻ってきて、で、受賞
を決めますのでね、そこまでぜひ残っていていただけたら嬉しいなというふうに思います。はい、ということで、じゃあ、ポスターセッションということで、45分、17時15分まで、後ろと横の、ところにありますので、ぜひいろいろご覧いただければというふうに思います。どうも、お疲れ様でございます。ポスターセッションの方終了して、座席の方にお戻りください。OK、ポスターセッションの方終了して、お座席の方にお戻りください。Please have a seat. Thank you. Thank you for your cooperation. And so from now, I speak English because English speakers return to this hall after finishing the English session. Okay, but some of them, some people from now, before the award, present some special contents. Okay, and before this, I have to tell you about the situation the woman falling down and go to the hospital, and finally she returned consciousness, and she can return to her home today. Yeah. And Mr. Sawa-san talked with her, and he could make a conversation with smile. And Sawa-san sent me a photo with her. Very smile. Yeah. So it's okay. それで、何人かの方にスペシャルプレゼンテーション、日本語、English or Japanese. 3 groups. Okay? では行きましょうか。First presenter in 日本語。OK。彼は去年のディフェンディングチャンピオンですね。はい。よろしいですか？はい。じゃあお願いします。じゃあ皆さん拍手で。皆さん行列に並ぶことはありますか？僕はラーメンがめちゃくちゃ好きでよく行列に並びます。行列に並んでいるとこんな疑問が浮かんできました。なんで行列って発生するんでしょうか？なんとなく経済を学んでみて、なんか行列ができるんだったら価格を上げて均衡価格を測ればいいんじゃないか、そんな疑問思い浮かんで、ただお店に聞いてみたところ、やっぱりなかなか価格を上げるのってすごく難しいらしいです。10円上げてお客様が離れてしまったらどうしよう、そんな恐怖もあるし、あとは、店主さんによっては安くいろんな人に食べていただきたい、そんな思いがある。ただお客様の現状としてタイパを重視して実際に利用しないというお客様もすごく多い、そんな課題を見つけました。答えは、多くお金を持っていてそれを払ってでも利用したいというお客様もいるけれども、なかなかお店側が上げたいけど価格を上げたいけど上げれないんだっていう葛藤があるんだな。僕たちはこんな課題を解決したいです。解決策として提案するのが飲食店工業向けのファストパスサービス、晴れの日です。とっても分かりやすくて、待機者全員が QR コードで整理券を受け取ります。現在20番目で待ち時間がじゃあ2時間、そんな中で500円を払ったらこの2時間の待ち時間が0分になりますよというようなチケットを配布します。
それを見た抜かしたい人がチケットを購入して、行列の先頭へ行くことができるようなサービスです。従来の価格調整というのは全員を一律で価格を上げてたのに対して、この晴れの日では一部のユーザーに多くの価格を上げることで、お店側の金額を上げたいんだけれども、ただ全員の金額を上げてしまって客離れをしてしまうのはちょっと嫌だなというようなニーズに応えています。そしてサービスの強みが2点あります。1点目は事業者へ先ほどお話しした整理券の仕組み、またモバイルオーダーの仕組みを超格安で提供することです。同じようなファストパスのサービスって結構あるんです。ただどのサービスも行列に並んでる人、一番知ってほしい人たちに知ってもらえてない。ただ私たちはその全員に知ってもらうという整理券の仕組みを広告塔として無料提供します。それをすることによって超格安で他のサービスっていうのを無料で提供することが可能です。また待機者情報を全部取得できるっていうのがすごく強いことだと思っています。実際に人気なお店でもたまに空いてる時間がある。そんな空いてる時間をいろいろ皆さんに提供できる。そうすれば実際に現在利用しているリピーターの皆さんにも幸せになっていただけるのではないかなと考えております。料金設定です。本当に安く提供しようと考えております。ここから既存の SARS のリプレイスも図れると考えております。どんな人が使うのか、インバウンドのお客様だったり、子連れのお客様、実際に旅行に行ってじゃあ3泊もかけて時間がない中で、ただ1時間待ってでもいいお店に行きたい、でもそんな貴重な時間を私たちのサービスで解決することが可能です。市場の大きさです。私たちのサービスは飲食店でとどまることはありません。音楽市場、ライブの物販の時間だったり、あとは医療や行政、もっと言ったら東南アジアだったり海外展開、または労働だったりさまざまなところで価格調整というところを外的に行うということをやっていきたいと考えております。なぜ今やるのか、インバウンドの増加やまた経済格差が広がっていることで、なかなか均衡価格を取るということがすごく難しくなっている現在、そこでまた皆さんのタイパの意識が広がっている。そんな隙間バイトで時間を稼ぐだったりタイパの意識が高まっている現在で隙間時間を買うというムーブメントを作ろうと考えております。メンバーの紹介です。私含めエンジニアなどさまざまなチームを揃えており、半数以上が来年も休学して20代かけて全部かけて本気で挑みたいと考えております。紹介あったように昨年もこの場に立たせていただきました。昨年と変わらず努力が適正に評価される社会、そんなことを望んでいます。ぜひこの後もお時間あると思いますので、後ろでお声掛けしていただけると幸いです。ご清聴ありがとうございました。ありがとうございました。坂上さん、最近学校で見てないんですけど、今どういう状態ですか？今42東京というところに行っておりまして、そこのエンジニアのメンバーと共に授業をやってると。学校は休学？学校は大学は休学してます。大学は休学で、はい、休学中ですよ。でもね、僕らさっきもね言ったように、20% 休学してるんですよ。でね、やっぱりその大学4年で卒業しなくていいじゃんということを僕ら言ってるし、だから5年かけて6年かけてね行くといいんじゃないかっていう、そんな感じで普通に休学してでもこうやって来ていただけるっていうことでね、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。もうディフェンディングチャンピオンが休学っていうね。はい。So next, Rinさん。Japanese or English? English. Yes, English presentation. Thank you very much. Yeah. So next presenter is Rin Kato presents about catchball project in Banpak in Osaka. Now let's get started. Okay. Okay? So please warm welcome. Please imagine you are in foreign country. People around you don't speak different language and have different culture. How can you connect with us? We often hear that the world is connected, but is it true?
even with the news, we create strong idea about other country. For example, the America is dangerous gun society, or Africa is very poor. But this idea makes us to feel we are different. But no, I want to change this. So I started World Catchball Project. In this project, people from over 100 countries will come to Oyane Rink at Osaka Expo, and 400 people play catch each other like balloon relay. I think catchball is diagonal metaphor because when you throw the ball, you throw it, others can catch it easily. When you catch it, you throw it back and repeat. The simple action is heart of communication. So I think playing catch is diagonal metaphor. This project has 3 strong points. First, real connections. Not just talking online, but real face-to-face communication. Second, understanding diversity. We can meet new culture and learn about each other. Third, making history. This is not just an event. We will try for Guinness World Records and make a movement to remember forever. But we cannot do this alone. We need your help. To make this happen, we need at least 6.5 million yen, and with other costs, we need 20 million yen. I'll explain more this, so please talk to me. And please follow the Instagram and to share this. 400 people playing catch, but beyond that, we can truly contact the world. Thank you for listening. Please scan this, so please follow us. Thank you very much. And when the catchball project will be held? Early April. Early April, this year. Yeah. So only 2 or 3 months. Yeah. So we will go to Osaka and join the catchball project. Thank you very much. Thank you. Thank you. あれですね。あの夏を取り戻せプロジェクトってご存知の方も多いと思うんですけど、それのプロジェクトリーダーだった大竹君1期生が、プロジェクトリーダーなんですけども、彼も休学していますということで、どうなっとんのやっていう、周りから見るとね見られるんですけど、まあそうだね、休学だねって今そんな感じですけど。So the next presenter, the last guest, yeah, B-Bird from Mumbai. खुशियाँ वो दूर आसमां पर बसी幸せは雲の上に幸せは空の上に上を向いて歩こうGood evening, everyone.
So what you just saw is how the music industry is going to look like in the next few years, where musicians can remotely collaborate the way the entire world is doing right now. So how do I get to the next slide? Can you go to the next slide, please? Yes. So we are all used to look at interfaces like this, wherein most of us have started working remotely, but there's a large community of musicians who is not able to work online because there is a high latency. There's a lag of around 50 to 100 milliseconds, because of which musicians cannot work online. Apart from that, even if musicians meet offline, they are not able to actually make music together. Can we please go to the next slide? So even if musicians meet offline, it takes around 15 days to finish a song. And apart from that, it is very difficult to book the studios and the infrastructure which is there in the music industry. So there is no digital access to the studios in the music industry. So we at Koira, we are building a one-stop solution for the music industry, which includes an ultra-low latency remote collaboration tool, an AI-powered music production platform, and a unified marketplace for musicians as well as producers. We are on a mission to transform the music industry with advanced technologies like AI and 5G. And music is not just for entertainment, right? It's for global harmony, it's for creative freedom, and it's for social transformation. Moving ahead, why we are here in Japan? Whenever I meet somebody here, they always ask why you are here in Japan. What brings you here? These are some of my pictures when I was starting out as a musician. So as you can see, like I'm using all the technologies which are like from Japanese companies like Roland and Yamaha and Akai. I'm a musician by passion. And when I started my journey, when our startup was at an idea stage, we met a Japanese delegation which was there in India from companies like Sony, Honda, and Pola. And at that point of time, our product was in a prototype stage. And we showed them the prototype, and they showed a lot of interest. And that gave us a motivation to start. After that, in December 23, Professor Ito delivered a seminar about the Japanese market at SINE IIT Bombay. And his insights inspired us to explore potential of our startup in the Japanese market. And after that, we also received angel investment from Japan, and that significantly boosted our growth and development. And last year, we were here in summer for Sushi Tech Tokyo, and we were awarded one of the Global Startup Awards here, so which was for us a great motivation and inspiration. And we are launching in Japan soon. What you can see is like a prototype of our Japanese version of the application. It is right now available, and you can just download it on Google Play Store and App Store. I'll just move on to the journey when the EMC Global team was here with us in Mumbai. A few of us, like some of the students were here, and we had a great time with them. We had a great time with Professor Ito and Professor Subuki, whom we interviewed for a podcast. And we also have a karaoke night in Mumbai, which was really, really amazing and was great for us. So I want to end my presentation by saying that the EMC Global initiative helps us and our team to fuel with ambition, hope, and inspiration. So we really respect a platform like this, which has given us a chance. And while I end my presentation, I have a small gift which I have to give to Professor Ito and Professor Subuki, which I want to present in in front of all of you.
And I can invite my co-founder, Tanmay, on the stage for this very, very historic moment. So, what you see here are the share certificates of our company after associating with EMC Global and after receiving an investment from Professor Ito and Professor Subuki. We are very thankful for their investment, and this is an official certification which I'm going to present in front of all of you. So big round of applause for that. Thank you, sir. Good, please come. Thank you. Thank you so much. Thank you so much, everyone. Thank you, Vivod. So, Coiler and management members are our important partners. So we will support Coiler. And please remember, they will do business in Japan. So please remember the name of the company named Coiler of Music Tech. Thank you very much. Thank you. Wow. Wow. Thank you. Poor vocabulary. Sorry. So this is time for award. Oh, yeah. EMC. So first, EMC Global Division. And we have 2 prizes. First, okay, so please come, the judges, all of judges here. Power, here, Iko-san.俺言わなくていいんだよね、これね。だからね、発表、そう、俺言わなくていいんだよね。ちょっと疲れが見えてきてる。OK。So、改めてプレゼンター、足立さんです。拍手。And Paolo from Manila. 2 men from Manila. And Iko-san from Japan. Oh, from Singapore. Yes. Just established my new company in Singapore. That's why he introduced me Singapore. Okay. So, じゃあ、あれだね。オーディエンスアワード。そう、オーディエンスアワード。じゃあ、オーディエンスアワード誰が発表するんですか？僕が。はい。Okay. We have several awards, but I will be announcing Audience Award. That means this award or prize is selected by you guys, the audiences. So this startup who get this Audience Award is, are you excited? Bari Betes from the Philippines.じゃあ、足立さん一言。
Just a quick comment from judges. So the presentation was very clear and comprehensive, and you guys are targeting big problems, diabetes. And one of my nephew is diabetes, and I was thinking of my nephew and how he is having difficulty, and the parents as well. So I hope you guys can continue this journey and tackle this big global problem. Yeah, Princess, and one word. We need words. Thank you so much, everyone, for voting me for Audience Award. And I hope that I'll be able to serve Japan soon. Thank you. Thank you very much. Congratulations. Okay. So, okay. Next, EMC Global Award. Presenter is Iko-san from Singapore. And Paolo from Philippines. As usual, it is very difficult discussion to pick the other one single winner, but we forced to pick up. The EMC Global Award goes to we need more healthy rice. You should give it. Maybe a few comments. It's really easy to be a judge, honestly, because all we need to do is just look at the startup, look at their pitch. The hardest part really is going up on stage and pitching in front of a large audience. So for all the presenters today, great job. Those are all great pitches. Maybe you guys are the winners today, but it's not far off that you guys will also be the winners in the future, right? So I think we need to also congratulate ourselves for being able to just be here today. And for this, I mean, there's definitely no bias. I think when we were discussing at Iko-san and also Tar-san, we were also looking at the potential too for global expansion, and we arrived at this startup. So we're very happy to award this, and of course, very happy to also award it to a Philippine company as well. No bias, but congratulations. And also, he will be locked in to be stuck in Japan because we will present him the amount or sort of like an airfare. Oh, thank you. So I can extend. Sure. Go to the Osaka, what do you call that? Right? Yes. That would be a good idea. Thank you. Thank you so much, sir. Thank you. Thank you. And let me make some comment. Yes. The first time I met him was back in June last year in the Philippines at the our EMC Global program. And to be honest with you, at that time, I could not imagine he would have awarded those kind of prize, such a wonderful the stage. So he have developed very well. That's why among the other Paolo, Adachi-san, myself, no objection. So he is the deserved winner. Congratulations. Thank you so much. Arigatou gozaimasu. Thank you. Oh, I forgot all my Japanese. Konnichiwa. Thank you so much for this opportunity. We had a discussion a while ago about the Japanese startup ecosystem.
and I feel like the future is here and the future is now, and it's with every single person in this room. So I hope we can make that happen. I'm excited where Japan will be because of everyone in this room. どうもありがとうございます。Thank you. Nice Japanese. Thank you. Thank you. Congratulations. Someone take a picture, three of us. Picture. 誰が写真撮ってくれないんですかね。撮って。Thank you. Congrats. Thank you. So, as a result, 2 Filipino won the prize. Oh. Yeah. Okay. Future is here. さて。それでは、from now on, the EMC Division Award. じゃあ、プレゼンターの方々、こちらへいらっしゃってください。ジャッジの方ですね。誰だっけ？ジャッジ、審査員の方、審査員、ジョーさん、岩瀬さん。So, originally we have 2 hours, but now, そうだ、すみません。4 we have, so, okay. じゃあ、オーディエンス賞、それから特別賞、ファーストプライズと3つあるんですけど、もう一つね、なんと、私どもとパートナーシップを結んでいただいております、フリーさんから企業時代賞というのをいただきます。はい。で、その企業時代賞というのが何なのかっていうことをの前にですね、要するにフリーさんがどうであって企業時代が何なんだっていうことをちょっとね、磯貝さんからご説明いただきたいと思いますんで、磯貝さんです。フリーの磯貝さんです。はい。すいません。大丈夫です。すみません、失礼します。では手短にちょっとだけ自己紹介させてください。フリー株式会社企業時代編集長の磯貝美希と申します。フリーはですね、会計とか人事労務のSaaS のソフトの会社なんですけれども、起業前から使っていただけるようなプロダクト登記の時に使っていただけるようなプロダクトであったりとか、あとはこの情報誌、企業時代というものを、3年前から、出しております。等身大の起業家さんの取材事例と、ノウハウ手続きみたいなものをまとめて660円という今時破格な感じでギュッと、出している雑誌になるんですけど、こちらの、編集部になります。で、このノウハウを使ってですね、企業時代の中に出ている情報を使って今回武蔵野大学でも EMC でも授業を3度ほどさせていただきました。で、また今高校に向けてアントレプレナーシップの授業もさせていただいているんですが、その中でも EMC の皆さんにお力を借りたりという感じで一緒にやらせていただいております。はい、そんなご縁もありまして、今回私たちの方から勝手にですね、すみません、ちょっとぜひ一つ賞を出させていただけないかというお願いをさせていただいて、今回賞を出させていただく感じになります。で、受賞いただいた方には、プロカメラマンによる撮影と、その写真を表紙にした特装版の企業時代というものを。マジで？それやばいね。はい、すみません。はい。10冊限定になるんですが、特装版企業時代をプレゼントさせていただくというのと、あとはインタビューをさせていただいて、インタビューも動画で掲載させていただくというのを、お願いできればと思います。あとは後日雑誌での取材も、お願いさせていただければと思っております。はい、一組になりますが、受賞いただけたらと思います。企業時代プライズ is beyond first prize. Yeah. Okay, but now here we go. じゃあオーディエンス賞、プレゼンターどなたですか？はい。じゃあオーディエンス賞、青さんからお願いします。はい。EMC グローバルサミット EMC 部門オーディエンス賞は
ダカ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 ダン。株式会社会津のあいつ柳田博樹さんと山口奈々さんです。おめでとうございます。So come here. それで渡してこの人に。おめでとう。EMC グローバルサミット EMC 部門オーディエンス賞株式会社会津のあいつ柳田博樹さん、山口奈々さん、あなたは自らの思いに耳を傾け課題を発見し解決に向けて大きな一歩を踏み出しました。あなたのプロジェクトに敬意を表してここに表彰します。世界の幸せは一人一人の思いと行動によって作られます。これからも世界の幸せを形にする仲間として共に歩んでいきましょう。2025年2月1日武蔵野大学アントレプレナーシップ学部学部長伊藤羊一、青誠おめでとうございます。イエーイ。おめでとうございます。ということで先に写真を撮りますか。はい、じゃあまずはちょっと写真撮影ということでカメラお願いします。お二人一緒に、はい、お願いします。はい、ということでまずはオーディエンスの皆様、会津のあいつ受賞できました。本当にご投票ありがとうございます。なんかまるで私がもらったみたいでしょはい、実はプロジェクト教員として今年1年間このチームを担当させていただきました。なんと2人がですね、どうしても青さんにメンタリングしてほしいと。実は4年生なんですがほとんど喋ったことなかったですよはい、そんな2人が選んでいただいて、なんかちょっと私さっき読みながらうるっときちゃいましたけれども、本当に2人の2人だけじゃなくて後輩も巻き込んで他の教員も巻き込んで多くの活動をされていたことをここに表して、そして皆さんの心を打ったかなと思います。本当におめでとうございます。ありがとうございます。じゃあちょっと一言ずつコメントいただきましょう。はい、一言で喋れないのでちょっと話していいですか。はい、まず皆さんどうもありがとうございます。ありがとうございます。実はですね、このプレゼンなんですけど、当初はですね、山口が一人で話す予定だったんですね。で、2日前にですね、この登壇順が発表された時に、私がですね、もう奈々さんにですね、どうしてもやりたいっていうふうにですね、声をかけて、それで今日実は登壇してます。そしてこのプレゼン資料できたのが昨日の夜中12時にですね、これではダメだと、このプレゼンではないというので一旦全て作り直して、そして今日の朝迎えてこうやってプレゼンをしているという背景があります。なので本当に自分がしたいプレゼンというものができて、皆さんに思いを伝えることができたなというふうに思っていて、本当にすごく嬉しいです。そこでですね、一番僕が感謝しないといけないなっていうのは奈々さんだと思っているので、どうもありがとうございました。このような賞をいただきありがとうございます。今回オーディエンス賞っていうことで、多分皆さんに私たちの思いが届いたのかなと思ってます。でも私たちの活動はこれからがやはり本番だと思ってます。私たちは今大学4年なので来年卒業するんですけど、卒業します。で、このまま一本で続けるのかなって思ってる方多いと思うんですけど、実は一回就職をしてそれぞれスキルを身につけてもう一回戻ってくる。来年からは副業で2本の軸でやって、また何年後かに1本で帰ってくるっていうような形を想定してます。なので、EMC は卒業しますが、今後も私たちのこの活動は続いていきます。なので、ぜひ私たちの、
アカウントとかフォローして今後も活動を追っていただければなと思います。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。ゼミ教員の梅田さん、寺田さんも感無量かと思います。お二人の先生にも拍手をお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。おめでとうございます。じゃあはい。おめでとうございます。続きまして、企業時代賞です。じゃあ、磯貝さんの方からお願いいたします。はい。じゃあ、ドラムロールお願いします。企業時代賞。はい。連続ですみません。早めに。はい。悩みましたが、今あいつのお二人に。ね、戻っていただいてすぐにですけども、今戻んなくていいよって言おうとしたんだけどおめでとうございます。はい、企業時代賞も会津のあいつでございます。So they will be the cover of the magazines of 企業時代。では、企業時代賞、株式会社会津のあいつ、柳田さん、山口さん、はい、以下同文で省略させていただきます。おめでとうございます。はい、おめでとうございます。あと目録もね。雑誌はここに入っていただく感じで。すげえ。じゃあ一言、写真ね、写真をまず撮りましょうか。はい。じゃあおめでとうございます。本当素晴らしいね。悩みに悩みました。本当に皆さんすごくて悩みに悩んだんですけど、ここまでの物語をもっと聞きたいと思ったということと、さっき奈々さんがご自身でおっしゃってましたけど、これからの物語をちょっとぜひ着目させていただきたいなというところもありまして、あいつのお二人にいろんなあいつが出来上がっていくのを、はい、ぜひ見ていきたいなというふうに思っております。おめでとうございます。OK。じゃあ一応また一言いただけますかね。はい。In short。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。フリーさん使わせていただいてます。はい、なのですごく嬉しいです。そしてですね、ここで話すこととしてはですね、この舞台に立つにあたって私はですね、実はこの和服を新調していてですね、この舞台のためにこの服を着ようと思って買ったんですけど、もうここの衣装に使えるなっていうのをですね、賞をもらった瞬間にやった、使い道が増えたぞっていうふうに思いまして、すごく嬉しいです。ありがとうございます。はい。はい、改めましてありがとうございます。そうですね、実は先日ですね、実際にフリーさんに実はインタビューを私たちいただいていて、自分たちの活動についていろいろ聞いていただいたことがあるんですけど、なんかその時に結構1時間ぐらいずっと語ったんですけど、なんかその思いを今回この5分っていうピッチの中に自分たちが伝えたいところをちゃんとピックアップしてうまく伝えることができたので、この賞をいただけたのではないかと思います。改めてありがとうございました。Okay, thank you very much. Congratulations. どうもありがとうございました。ありがとうございました。And next,
EMC special prize. It doesn't exist before, but the judges always add the prize, special prize はい from ジョーさん。はい OK。皆さんこんばんは。ありがとうございます。我々審査員、ピッチ見させていただいて、発表見させていただいて、もうみんなすごかったじゃない。一つだけなんて選べないよという中で繰り出した審査員特別賞を作っちゃおうということで、審査員特別賞を作らせていただきました。皆さんに1年生の頃から僕は関わることが多いかと思います。その中でプレゼンテーションを散々ね、ケチョンケチョンに言ってやり直してこいと何度も何度もやらせたなっていう記憶はあるんですけど、今日このピッチを見て、いや素晴らしいところまで仕上げることできるじゃねえか、まだまだいけるじゃねえかというのをすごく感じました。そんな中でこの特別賞発表したいと思います。はい、行きましょうか。審査員特別賞はクラビジクラビジ賞状が用意してなかったので急遽いろいろ書いてありますけど、審査員特別賞です。クラビジ村上九太郎、おめでとうございます。目録も急遽準備させていただきました。おめでとうございます。あれ写真はい、で審査員の中で一番初めにトップバッターで、しかも先輩方が控えている中で、堂々としたプレゼン、そしてこの EMC グローバルの日本語の方のピッチの場を作ってくれたんじゃないかなというふうに感じますし、実際プレゼンテーションを聞いて、うわいいかもって思ったでしょう。これで偏差値、これにとらわれない入試というのが本当に実現するんじゃないかという志も感じました。で僕は特に今回このクラビジ、村上君おめでとうと思うんですが、このピッチに立ってくれた皆さん、そして EMC の皆さん、自分の思考と行動で世界をより良い場所にできると本気で信じる人を増やす、これが EMC のミッションです。それが少しずつまた階段登ってるなというふうに感じました。また皆さんと一緒に新しいプロジェクト作れるといいなと思ってますし、ぜひこれからやっていきましょう。おめでとうございます。一言。はい、ありがとうございます。この1年生っていう初めてのこの舞台でこんな衣装を取れて本当に光栄です。そうですね、冒頭に自分に自信を持つっていう話もあったと思うので、この、僕のクラビジに対する自信がこうやって皆さんに伝わってこういう賞を取れたのかなと思ってます。まずこういう自信を持てるようなプレゼンを作ってくれたチームメンバーには感謝したいと思いますし、今回の賞をいただけたことでさらに自信がついたので、3度目武蔵野大学にもう1回依頼しようかなと思ってます。でこれもし無理だったらちょっと陽一さんからなんかちょっとうちの学生なんだけどっつっていい感じに脅していただければというふうに思います。本当にありがとうございました。おめでとうございます。Congratulations. So the last first prize プレゼンターは、岩佐弘樹さんです。お願いします。はい、皆さんこんばんは。ちょっと緊張だね。本当に今日のプレゼンターの皆さん本当に素晴らしくてですね、もう本当にみんなアワードだと思うんですけれども、今回予選会と同じく3つのポイントで私たちは審査しました。
で一つはいつも言っているように皆さんの思い、志、熱い心ですね。これがポイント1で、ポイント2はね、どれだけ動き回ってるか、アクションしてるかっていうことですね。これがポイント2で、ポイント3がそのビジネスが非常に戦略的に構築されているかっていうね、そういったポイントで、審査をしたんですけども、非常に難しい中、チーム選びました。それでは、発表いたします。ドラムお願いします。EMC グローバルサミット EMC 部門ファーストプライズウィルアップ宇野小太郎。あなたはファーストプライズウィルアップ宇野小太郎殿、あなたは自らの思いに耳を傾け、課題を発見し、課題に向けて大きな一歩を踏み出しました。あなたのプロジェクトに敬意を表してここに表彰します。世界の幸せは一人一人の思いと行動によって作られます。これからも世界の幸せを形にする仲間として共に歩んでいきましょう。2025年2月1日、武蔵野大学アントレプレナーシップ学部学部長伊藤羊一、岩佐弘樹。おめでとうございます。ではじゃあ写真をお願いします。本当におめでとうございます。もう本当に2人は1年生のプロジェクトのクラスからね、本当ずっと一緒にやっているんですけども、もうある時もうなんて言うんでしょう、最初ね2人は本当にもう1年生の時迷いに迷って悩んでもがき苦しんでいたよね。でもある時に2人の目が変わって一気にこのプロジェクトに没頭して、で断られてもドブ板営業を続けて、それでプロジェクトをね少しずつ進んでいき、そして2人はもう退路を断ってね、もう就職を蹴ってこのビジネスに没頭するということを決意したと。でなんかそこから感じる今日の発表の佇まい感とか迫力っていうのはもうやっぱすごかったね。もうすごいものを感じました。本当に素晴らしいです。これからも頑張ってください。おめでとうございます。ありがとうございます。今回このような賞をいただいて、大変嬉しく思ってます。多分去年は本当に自分一人でやっていて、この場に立ったんですけど、今年は本当に原田も含め、後ろにいる臼谷門っていう方の3人でこの賞をいただくことができて本当に嬉しく思ってます。本当に教員の皆様であったり、これまでこのプロジェクトを支えてくれた皆様のおかげでこういう賞を取ることができました。これから本当社会人としてこの起業をどんどん推し進めていくので、ぜひ応援していただけるとありがたいです。本当にありがとうございます。まずはこのような賞をいただきありがとうございます。で、一番EMC でいろいろエンジニアに手出したりとかいろんなことやってきたんですけど、最後その集大成がこういう結果として現れてすごい良かったです。でさっきもお話あったと思うんですけど、2人で内定を、辞退してこれを2人で頑張って挑戦していくっていうところを決めたので、そういった部分も含めて今後も応援してくださると嬉しいです。ありがとうございます。おめでとうございます。Okay, thank you very much. And at the end, this event is very long for over
6 hours. So thank you very much for your cooperation. Yeah. And as I said before, we cannot achieve this vision alone. We need all of you. Okay, so the best way, again, the best way to predict the future is to invent it. So let's create the future together for our bright future of the world. Thank you very much. And the next year, 31st of January 2026, okay, Saturday, next EMC Global Summit will be held in this hall or somewhere. Please never to forget to come to the EMC Global Summit again. Thank you very much. Meet you at next year. Do you have the time to listen to me whine about nothing and everything all at once? I am one of those melodramatic fools, neurotic to the bone, no doubt about it. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps adding up. I think I'm cracking up. Am I just paranoid? Am I just up? I went to a shrink to analyze my dreams. She says it's like a sex that's bringing me down. I went to a whore. He said my life's a bore. So quit my white cause it's bringing her down. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps adding up. I think I'm cracking up. Am I just paranoid? Yeah, yeah, yeah. Grasping to cut